Күн сардагатыгар сууланан үөрү-көтө уһуктуоххайыҥ, күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ саҥа үүммүт күнүнэн истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Үтүө хайаҕас сарсыарданнан күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн алтынньы сүрбэ тохсус күнэ уонна бу үтүөкэннээх сарсыарданы биһигинниин бииргэ көрсүҥ ыытааччылар Роман Алексеев уонна Нюргиана Ботуева. Саха национальнай көрдөрүүтүнэр компания күөх экраныгар саҥа күн сахалыы таһарыта үлэтин саҕалаата. Биһигини кытта саҥа үүммүт күҥҥэ, чэппиэргэ бииргэ хардылаан үктэнин диэн эһигини бу кыбаргытын ыҥырдахпыт буоллун. Билигин Уонна билигин дьэ үүммүт саҥа күммүтүгэр күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 14-17, күнүһүн 9-15 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 13-16, күнүһүн 10-16 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 16, 21, күнүһүн 12. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 11, 25, күнүһүн 6-17. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 18, 27, күнүһүн 16, 22. Арҕаа улуустарга сарсыарда 10, 13, күнүһүн 5, 8 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 11, сүрбэ, күнүһүн 8, 19. Дьааҥыга сарсыарда 18, 19, күнүһүн 15, сүрбэ. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 16, сүрбэ 7, күнүһүн 17, сүрбэ 6. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 14 градус тымныы этэ. Салгын баттааҕын 762 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн сөкүүндэҕэ 2, күүһүрэр түгэнигэр 7 метрэ түргэннээх тыал түһүөҕэ. Күнүһүн бүгүн кыра хаардаах, температура муҥутаан 12-14 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит биһиэхэ бу асыырда иһитиннэрэллэр. Дьэ курдук көп хаардаах, кыһыҥҥы кыыдааннаах үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бүгүн биһиги Бүгүн биһиги оттон эһиэхэ анаан эмиэ бэрт интэриэһинэй, туһалаах сүбэлэри-амалары буоллун, тиэмэлэри бэлэмнээтибит. Сэргэх кэпсэтиилэри, саҥа сонун сонуннары биһиги эһиэхэ бэлэмнээтибит. Уонна эһиги бу күн устата, бу чаас устата бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, үтүө сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. 8 9 14 279 сүрбэкки 612 диэн биһиги ватсаппыт нүөмэригэр. Онно бүгүн алтынньы сүрбэ тохсус күнүгэр дьэ сулустарбыт бу хасарда биһиэхэ туох диэн сүбэлииллэрин амалыылларын билигин болҕойон көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр, өрөбүлгэ сынньаныаххын баҕараҕын, ол иһин туох баар уура-мунньа, көһөрө сылдьыбыт дьыалаларгын эрдэттэн үмүрүтэ сатаа. Биисинэстээх буоллаххына, суут-сокуон өттүгэр болҕомтолоох буол. Оҕус, дьиэҥ иһигэр өйдөспөт быһыы-майгы тахсаары гыммыт, этиһии, иирсии, күөртэммэтин курдук холку уонна тылгар болҕомтолоох буола сатаа. Урут ылсыбыт дьыалаҥ бу нэдиэлэҕэ ситиһиилээхтик түмүктэниэҕэ. Игирэлэр, халлаан туруга уларыйарыттан, күн уота тиийбэтиттэн этиҥ-сииниҥ туруга мөлтүү быһыытыйбыт. Олус сылааргыыр эбиккин, онон үлэни былдьаһыма, тыллана-тыллана онно-манна кыттыһыма. Рак. Үлэ-үөрэх өттүгэр бу куллуу барбыт, бэйэҕиттэн аҕа саастаах дьонтон сүбэ көрдөһүөххүн наада, барытын бэйэҕэр эрэ тутаһыртаххына сыыһа быһаарыныаххын сөп. Хахай, туохха эрэ кыайыы-хотуу, улахан ситиһии күүтэр, бэйэҥ тула үгүс дьону муһуоҥ, ордук санааччылар да бааллар, иннигин-кэннигин көрүнэ, кэтэнэ манан сырыт. Кыыс, киһи сатаан таба туппат киһитэ буолууһугун, нэдиэлэҥ олус айымньылаахтык толору ис хоһоонноохтук ааһан эрэр. Ыйааһын, дьиэ-уот күннээҕи бытархай кыһалҕатыгар болҕойууһугун, үлэ бөҕө мунньуллубут чугас дьонуҥ сөбүлээбиттэрин биллэриэхтэрэ. Скорпион, доҕотторуҥ эргимтэтин үчүгэйдик үөрэт, ким эрэ улахан кыһалҕаны дуу, этиһиини дуу таһаарыан баҕарар. Сыылла сылдьан сыарҕа быатын быһар диэн этиини эн санаа. Охчут, барыта этэҥҥэ баран иһэр, туох да улахан уларыы суох, барыта биир кэлим. Чуумпу кэминэн туһанан, дьыалаҕын куолугун түмүктээ, эбии дохуот киллэрэр туһунан толкуйдаа. Чубуку, тапталлаахын кытары сыһыаҥҥар саҥа сүүрээн наада, ол эбэтэр айан, бэлэх, бэрсиһии, бырааһынньыкка сылдьыы, дьиэҥ иһин тупсарар кэм уолдьаспыт. Күрүлгэн, була сатыы-сатыы бэйэҕин буруйданаргын тохтот, доруобуйаҕар охсуулаах. Нэдиэлэ бастакы аҥаара ыараханнык аһар буоллаҕына, өрөбүллэргэ бэртээхэй сонун, үөрүү-көтүү күүтэр. Балыктар, эмискэ кыыһырыах, санаарҕыах санаалар үөскүөхтэрэ, тоҕотуҥ бэйэҥ да тулалыыр дьонуҥ да өйдүө суохтара. Ону быһаарсар туһуттан чуумпуга олорон, санааҕын-онооҕун сааһылан. Сулустарбыт сүбэлэрин бука бары иһиттибит, онтон билигин саҥа үмү күҥҥэ эрэллээхтик үктэниэххэйиҥ. Оттон бүгүн алтынньы хүрбэ тоҕус күнэ диэтибит бу күн туох бэлиэ түгэннэр бааллар иди. Ол курдук хомсомол күнэ, ону тэҥэ аан дойду үрдүнэн вино күнэ эбит. Итиэннэ аан дойду үрдүнэн ультразвуковой диагностика бырааһын күнэ. Уонна дойду үрдүнэн бүгүн инсульт утуутары охсуһар күн диэн биһиэхэ бу историябыт кэпсиир. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр битигэр анаан уонна биһиги күннэтэ тэттик сонуннарбытын бэлэмниибит аан дойду үрдүнэн туох дьэ сонун тэрээһиннэр буола туралларын эһиэхэ сырдатабыт билигин тэттик сонуннарбыт эркириэххэ. Олохпут сайдан, билигин биһиги киинэлэргэ көрөр тэриллэрбит билигин дьиҥ олоххо баар булбуттар. Ол туһунан билигин эһиэхэ иһитинэрэбин. Аныгылыы саҥа технология муҥутаан сайдан турар кэмигэр экзоскелет процесс диэн айылынна. Фюрен Экзибионус компания экзоскелеты өссө да иһитэрэ-хоторо сылдьаллар. Ол эрэн билиҥҥи портативын бу көрдөххө сүүнэ астык көстүү. Экзоскелет 4 тонна кэриҥэ улахан ыйааһыннаах, ханнык да гидроскопунан балансировканан хааччыллыбатах, оператор хамаандатынан хамсанар улахан ыйааһыннаах грузтары, массыыналары таһар, көтөҕөр кыахтаах диэн соруллар. Тыы, дьэ, интэриэһинэй эбит. Салгыы барабыт. Аны дьэ Бразилияттан төрүттээх биллэр автогонщик, сөмөлүөт мотордаах байк оҥорон чочуйан таһаарда. Тарсо Маркес 1909 сылларга Формула 1 күрэхтэһиитигэр Минарди хамаандаатыттан кыттааччы, кини оҥорбут техниката аҕыйах хонук иһигэр үгүс дьон сэҥээриитин ылла. Бу матасыыкыл 36 дюймнаах биирдэ испииссэтэ суох көлүһэлээх уонна 300 чэкэ күүстээх Rolls-Royce авиационнай мотордаах. Дюмонт матасыыкыла номнуо аан дойдутааҕы үрдүкү наҕараадаларыгар бэлиэтэммит бу айбыт техникатыгар биллиилээх бразильскай авиатор Альберто Сантос Дюмон диэн киһи аатын биэрбит, иҥэрбит эбит. Бу курдук олохпутугар биһи соһуччу бүгүн эһиэхэ техникалары көрдөрдүбүт. Оннук аныгылыы бу техника муҥутаан сайдан турар кэмигэр ити курдук тас дойдубутугар биһиэхэ бу курдук айан тутан оҥорон таһаараллар эбит дьэ. Олус интэриэһинэй. Бүгүн күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһилэннин истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ утары бэлэх уунаргар баҕарабыт. Бүгүн барыта табыллыа, бүгүн барыта хатаныа, бүгүн мин былааннаабын барытын олоххо киллэриэм диэн ханааннан ыйыттахха. Оннук, оннук сырдык санаанан сырыттаххытына эһиги күҥҥүт кырдьык даҕаны табыллыылаах, ситиһиилээх буолуоҕа. Биһиги WhatsApp нөмербитин өссө төгүл хатылыахха эһиги илдьиттэргитин хаһан баарыыта олоруоххутун сөп. Аҕыс тоҕус уон төрт икки үс сэттэ уон тоҕус сүүрбэкки алта уон икки эһиги билигин ыыта олорун билигин биһиэхэ республика хонуннарын көрөбүт истэбит баалыста. Саха сир информационный биэри сарсыардаҥҥы таһаартын көрөҕүт студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Бас билиигэ сурутууну Россия үрдүнэн судургутуохтара. Ол эбэтэр государственнай өҥө нөҥүө бас билиигэ киириэхтээх хамсаабат баайы-дуолу регистрациялааһын кадастровай учуоту оҥоруу биллэ түргэтиэҕэ. Ону таһынан хамсаабат баайга-дуолга биир кэлим систиэмэ олохтоммутунан ЕГРН ис тутулун онлайн-сервис нөҥүө ирдиэххэ сөп буолуо. Бу ый саҥатыгар хамсаабат баайга-дуолга цифровой бырайыак этэҥҥэ олоххо киирдэ. Специалистар бэлиэтииллэринэн саҥа платформа бүтүннүү Россия иһигэр оҥоһуллубут буолан, ханнык да санкция мэһэйи үөскэтиэ суохтаах. Саҥа бырайыакка күн бүгүн 85 субъект бары көстүлэр. Социальнай хантараак көмөтүнэн Саха сиригэр кыра дохуоттаах нэһилиэнньэ араҥатын аҕыйатыахтара. Былаан быһыытынан 2030 сылга диэри кыра дохуоттаах нэһилиэнньэ ахсаана 2 төгүл аччыахтаах. Маннык ис хоһоонноох программа республикаҕа номнуо олохтонон турар. Докумуон хайдах быһыылаахтык олоххо көстүүтүн правительство председателин эбээһинэһин толорооччу Андрей Тарасенко оробуочай мунньаҕар ырыттылар. Сүрүннээн былааны толорорго социальнай хантараак нөҥүө оҥорон таһаарыы тэрилтэлэргэ дьону сыһыардахха туолуон сөп диэн быһаардылар. Россия президенэ Владимир Путин үс сааһыгар диэри бастакы уонна иккис оҕо көрүллэр ыйдааҕы төлөбүр болдьоҕун 2021 сыл кулун тутар бастакы күнүгэр диэри уһатар туһунан сокуоҥҥа илии баттаата. Оҕоҕо көрүллэр төлөбүр 2020 сыл муус устар бастакы күнтэн алтынньы бастакы күнүгэр диэри олохтонон турар. Ону саҥардан аны алтынньы 2 күнүттэн саҥа нуорма үлэтин саҕалаата. Манна олоҕуран төлөбүрү ылыыга сайабылыанньа суруллуохтаах, саҥа быһаарыыны коронавирус инфекциятын тарҕаппат сыалтан ылылынна. Федерация Сэбиэтин вице-спикера Галина Карелова эппитинэн, судургу төлөбүр алтыһыыны аҕыйатар уонна оҕолоох дьиэ кэргэттэр сыстыганнаах дьоҥҥо сутулууларын аҕыйатар соруктаах диэн оҥоһулунна диэн эттэ. Бэҕэһээ Россия оҥоһуллубут гражданскай Ту-154 көтөр аал бүтэһик көтүүтүн олохтоото. Самолет Алроса компания бас билиитигэр сылдьыбыта. Көтөр аал 2 чаас иһигэр Миннэй куораттан Новосибирскайга Толмачево аэропортка 104 пассажирдаах этэҥҥэ түстэ. Салгын техникатын бастакы кылаастаах 10-18 тыһыынча чаас көтүүнү олохтообут лүөччүктэргэ эрэнэн эппиэтинэһи сүктэрдилэр. Сантабын Ту-154 самолет көтөр, көтөр ресурсатын сертификата бу сылынан түмүктэннэ, онон бочуоттаах сынньалаҥар урдулар. Саха сирин Россия үрдүнэн саамай ааҕар регионунан билиннилэр. Самый читающий регион диэн конкурс сыл устата ыытылынна. Күрэххэ былаас органнарын, культура тэрилтэлэрин ситиһиилэрэ, кинигэ бэчээттэниитэ, ааҕыы итиэннэ литературнай айымньыны өйөөһүн эмиэ көрүлүннэ. Ону сэргэ эбии сыһыарыы быһыытынан хас биирдии региоҥҥа кинигэ ааҕыы хайдах быһыылаахтык олохтонорун быһаардылар. Холобура, Саха сирэ бу өттүгэр 2019 сылга «Читаем все вместе» диэн 5 сыллаах биир кэлим программа олохтоон турар. Ол иитинэн 2020 сылга «Читаем книга о войне» диэн бырайыак күн сирин көрбүтэ. Аҥардас бу хайысха быһа холоон 15 тыһыынча кэриҥэ тэрээһин ыытылынна, ону таһынан ааҕыыга туһааннаах научнай чинчийиилэр, мониториннар ыытылыннылар. Эникэтин 2024 сылга диэри нэһилиэнньэ 76 бырыһыана кинигэни ааҕарын ситиһэр сыал турар, онно анаан хас биирдии улууска ааҕыы киинэ төрүттэммитэ. Хас да сыл устата уһуллубут историческай романтан сирдэтиллибит Тыгын Дархан киинэҕэ билиэт атыыга таҕыста. Саха сиригэр уһуллубут киинэлэртэн бюджетынан хас эмитэ төгүл баһыйар кэтэһиилээх киинэни сэтинньи ый 4 күнтэн киинэ театрдарыгар көрдөрөн саҕалыахтара. Билиэттэри билигин Лена киинэ театрыгар атыылыы тураллар. Сэтинньи төрдүһүттэн 11-гэр диэри сеанстар сарсыарда 10 чааска, күнүс бииргэ, күн икки саҥарыгар үһү 5 мүнүүтэҕэ, киһи алтаны төрдөнҥө уонна тоҕус аҥаарга тиийэн көрүөххэ сөп. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Сонуннары көрдүбүт иһиттибит, болҕомтоҕо тиһин махтал, биһиги биэрибитин салгыы тэтимин ыһыктыбакка ыытан иһэбит. Нүргээн ажыманнык бу хонунун буланлым хэп. Хэтинни бастыгы неделетигер эбиэр өбүл бар эбит. Үчүгэй. Ол эбэтэр кэлэр нэдиэлэҕэ биһиги үлэ күнэ аччаан биэрэр хэп. Дьарыктаах буолуу уонна үлэ федеральнай сулууспата хэтинни төрдүс күнүгэр сомоҕолоһуу күнэ бэлиэтинэринэн ый саҕаланыыта кылгатыллыбыт үлэ күннээх нэдиэлэ буоларын санатар. Бу туһунан дьаһалта салаата иһитиннэрдэ. Хэтинни саҕаланыыта Россия олохтоохторун кылгатыллыбыт үлэ күннээх нэдиэлэ күүтэр. Сомоҕолоһуу күнэ бэлиэтинэринэн хэтинни төрдүс күнэ өрөбүл күнэ буолуоҕа. Онон хэтинни бастакы нэдиэлэтэ түөрт үлэ күннээх хэтинни иккититтэн Хэтинни иккис уонна үһүс күннэр, ону тэҥэ хэтинни бэһис уонна алтыс күннэр диэн иһитинэриигэ этиллэр. Сөп, олус үчүгэй. Чэппиэр күнэ ситиһии, чэппиэр күнэ табыллыы, чэппиэргэ үөрүүлээх, чуолкай күн буоллун диэн биһиэхэ көрөөччүбүт эҕэрдэтин тиэрдэр. Саҥа күннэн эҕэрдэ, бүгүн комсомол күннэн эҕэрдэлиибин одноклассниктарбын. Биһиги эдэр сааспыт буолар комсомол выпуск 1976 Кыллаахскай орто оскуола диэн. Кыллаах орто оскуолата бу курдук эҕэрдэтин тиэрдэр. Отон бу биһиме бүгүн көрөрбүт курдук үгүс оҕо, сиэн, эбэ, эһэ, ийэ, аҕа бүгүн төрөөбүт күннэрэ бэлиэтинэр. Бу кыбаргытыгар биллэн турар биһиги Эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Онтон төһө кыалларынан булдьуттары бириэмэ көһүннэҕинэ ааҕа тиэрдэ сатыахпыт. Аха, оттон киһи дьон сэргэ уопсайынан бэйэтин доруобуйатын, туругун кэтэнэ манана сылдьыахтаах, оччотугар кини оттон этэҥҥэ сылдьар буоллаҕа дии. Онуоха дьэ биһиэхэ Дьокуускай куоракка бу искэҥ ыарыыны эрдэттэн быһаарар онкоскрининг ньымаларын туһанан сэрэтэр, сырдатар үлэни күүһүрдэн онкологическай сулууспа ситимин сайыннарыыга туһаайыллар онкопоиск бырайыак туһунан салгыы онколог быраас Феодосия Гаврильевна Иванова биһиэхэ билигин быһа связьке холбонор. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дорооболоруҥ, үтүө сарданан. Ага. Феодосия Гаврильевна, бу биһиги онкопоиск проект тула бүгүн сарсыарда кэпсэтэн эрэбит. Бу онкосорсинг бүтэһик дааннайдарын түмүктэрин туһунан биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр сырдатыан дуо? Үтүө сарсыарданан, күндү республика олохтоохторо! Бу биһиги быйыл быйылгы дьылы төһө даҕаны маннык пандемия буолбутун иһин атырдьах ыйын 11-ис күнүттэн сүрдээх улахан хамсааһыны, тэрээһини оҥордубут диэн үөрүүлээх сонуну кэпсээбиппит ыраатта. Бу бүгүн буоллаҕына биһиги эһиэхэ билиһиннэриэхпитин баҕарабыт бүгүҥҥү күннээҕи түмүкпүтүн, тугу-тугу оҥордубут диэн. Оттон бу онкоскрининг хас биирдии киһи сааһыттан тутулук сааһыттан көрөн онкопоиск саха.рф диэн сайтка регистрацияланан баран бу рак биэс көрүҥүттэн бэрэбиэркэлэниэн сөп. Бастатан туран, бу тыҥа рага буолар. Иккиһинэн, быар киэнин көрөбүт, эмиий киэнин көрөбүт, очоҕос рагын көрөбүт уонна эр дьоннорго предстательная железа рагын көрөбүт. Барыта бүгүҥҥү күннээххэ бу сайтка 3737 киһи регистрацияланна. Онтон анкетаны толоруутунан тыҥа рагыгар 1765 киһи толордо. Бу урут холобура саҥата диэн, бу сүүрээн саҥата диэн, өскөтүн биһи урут тыҥаны эрдэ диагностыырбытыгар, тыҥа рагын эрдэ диагностыырбытыгар рентген курдук, флюорография эрэ курдук обследованиялары оҥорор буоллахпытына, быйылгы бу онкоскрининг уратыта диэн низкодозной компьютернай томографияны бары. Бу дьиҥинэн ылан көрдөххө сүрдээх чуолкай уонна үчүгэй обследование буолар. Аан дойду үрдүнэн отто итирдик скрининнары ыыталлар. Биһиги буоллан бу маннык низкодозной компьютернай томографияны тыҥа киэнин быйылгы дьыллаахха бу республикаҕа вообще уопсайынан саҥа оҥордубут. Ол сылдьан оннук обследованияны бүгүн 662 киһи ааста. Ол дьоннор ортолоруттан 129 киһи, 19 бырыһыана, араас тыҥа ыарыыларын буллубут. Ол аата раковай эрэ буолбатах, просто воспалительнай ыарыылар, тымныйыы ыарыылара. Ол иһиттэн 18 киһи, икки ыала сэттэ киһи компьютернай ааспытыттан хайдах эрэ бу искэн ыарыытыгар уорбалааһын баар диэн буолла. Бу дьоннору барыларын биһиги поликлиникаҕа ыытабыт, бэйэбит поликлиника. Өскөтүн искэн ыарыытыгар уорбалааһын баар буолла даҕаны, бэйэбит поликлиникабытыгар ыытабыт. Онтон бу билдьэн өссө бу компьютер тыҥа рагын көрдүү 61 киһиттэн ковид ыарыытыгар уорбаланар дьоннор эмиэ буллубут. Оттон оннук түгэҥҥэ биһиги бэйэлэрин поликлиникаларыгар ыыталыыбыт. Уонна 16 киһиэхэ, 2,4% киһиэхэ хроническай тыҥа ыарыыларын буллубут. Бу өскөтүн урут бу дьоннор маннык ыарыылаахтарын туһунан билбэттэр этэ. Онтон эмиий рагыгар 96 киһи маммографияны барда. Ол кинилэртэн 9 киһиэхэ доброкачественнай ыарыылар булулуннулар. Быар рагыгар 276 киһи УЗИ барда уонна маркер туттардылар. Уопсайынан быарга арааһынай чэлкэх, киста элбэх баҕайы буолар. Ол курдук бу 276 киһиттэн 49 киһиэхэ араас чэлкэх ыарыылара, киста курдук ыарыылар булулуннулар. Бу дьоннор эмиэ обследуйса гына сылдьаллар. Оттон очоҕоско 154 киһи хойуутугар киста. Кистэнэ сылдьар, көстүбэт хааҥҥа хааны быһаарар анализ туттардылар. Бу үрдээх медицина бүтэһик технологията диэххэ наада. Бу тугунан пробаннан аналиһынан холобура киһи хойуутугар хаан баарын суоҕун быһаарар. Өскөтүн искэн дуу, полип дуу очоҕоско баар буоллаҕына, эбэһээт бу кистэнэ сылдьар киһи хараҕар көстүбэт хаан буолуон сөп. Дьэ бу дьоннору биһи онтон обследуйдаан киирэн барабыт. Оттон уопсайынан ыллахха бу атырдьах ыйын 11-ис күнүттэн биһиги 2 киһини эпэрээһилээтибит. Ол иһиттэн биир киһиэхэҕэ куһаҕан ыарыыттан искэн ыарыыта булулунна. Бу уопсай хамсааһын онкоскрининг көдьүүһэ диэн биллэн турар бу ковид кэмигэр үрдээҕин көмөлөстө. Дьоннор маркер бөҕөнү туттардылар. Маркеру 936 киһи туттарда. Аны туран манна бу онкоскринины тэрийэн, дьаһайан күн аайы үлэлииргэ сыалай хамаанда үлэлиир. Онно анализ ылаллар, быраастар анализ оҥороллор, барытын ыарыһахтары приемнуллар, хайыыллар. Онон буоллаҕына бу оттон диспансер өттүтүттэн, Минздрав өттүтүттэн уонна правительство өттүттэн үрдээх үчүгэй тэрээһин баар буолан, өссө биһи бу билигин баара буоҕа 2 эрэ ый үлэлээтибит. Ханнык эрэ улахан маннык түмүктэри этэр эрдэ. Биллэн турар, тэрээһин үлэтигэр элбэх чочуйуулар, элбэх көннөрөн биэриилэр наадалар. Быйыл биһи куоракка оҥорон бараммыт дьэ 21 сылтан бу онкоскринины барытын республика үрдүнэн тарҕатар былааннаахпыт. Бу биллэн турар биһиги республикабытыгар наһаа көдьүүстээх буолуоҕа, тоҕо диэтэххэ ыраах нэһилиэнньэлээх пууннарга дьоннор кыайан кэлбэт дьоннор бааллар. Проезд ыарахана хитигирдик бала именно бу биһиги Саха сирин курдук региоҥҥа биһи курдук условиялаах, биһи курдук олохтоох дьоннорго бу онкоскрининг маннык дистанционно ыытыллара наһаа наадалаах. Махтал боллун, саас сааһынан сааһылаан барытын биһиэхэ быһаардын, онотон бу хамсааһын этэргил этэн аһардыгыт өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн ыытылыннаҕына дьэ чахчы үчүгэй буолуоҕа. Ситиһилээх үлэ күнүн эһиэхэ баҕарабыт, махтанабыт бүгүн биһиэхэ холбонон сиһилии кэпсээбиккитигэр. Көрсүөххэ диэри. Барҕа махтал доруобай буолуҥ, бэйэҕитин харыстааҥ. Махтанабыт көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги бары билэрбит курдук, билигин үлэлээбэт пенсионердар сылга 2 сылга биирдэ кинилэр босхо бу бараннар проеһынан туһаныахтарын сөпте. Өскөтүн билигин пандемияттан сылтаан былааҥҥыт уларыйбыт, айаҥҥыт көспүт буоллаҕына, проеһы эһиил эһиги туһаныаххытын сөп дуо диэн. Маны билигин пенсионнай фонда специалиһэ Матрена Анимпадистова сиһили бартын саас сааһынан сааһылаан биэриэҕэ. Салгыы. Истиэххэйин, көрүөххэйин. Пенсионер проеһын туһанары талон ылбыт буолар. Эрдэ саас кэлэн сыл бүтүөр дылы бу туга жайыта тиийэр талонун ылан баран илиитигэр тута сылдьар. Маны хайдах гынабыный? Мин талон ылбытым, соҕуруу барыахтааҕа этим, ыарыы турбутунан сибээстээн мин сатаан барбатым. Бу таломмун хайдах гынабыт диэн ыйыталлар. Өскөтүн эһиги илиигитигэр талоҥҥутун тута сылдьар буоллаххытына уонна билиэт ылбатах буоллаххытына, эһиги көннөрү биллэрии быһыытынан телефонунан эрийэн эбэтэр электроннай почтаҕа эмиэ пенсионнай дьыалаҕыт ханна сытар сиринэн хантан толуон ылбыт управлениеҕытыгар биллэриэххитин наада. Эбэһээ тилинэ аҕалан биэрэн илиигэ туттарар диэн ирдэбил суох. Аҕалымыаххытын сөп, ол гынан баран эһиги сэрэтиэххитин наада. Мин бу ылбыт толуоммун туттубатым диэн. Биллэрбэтэх түгэҥҥитигэр биһиги авиакомпаниялары кытта отчуот тутуһуу буолуон иннинэ кэллэххитинэ биһи хайдах даҕаны эһиэхэ иккистээн толуон биэрэр кыахпыт суох. Бу быйылгы сылга дьайыылаах талоннары туттубатах дьоннор онон биллэрэллэрэ наада. Талон ылбытым, билиэт ылбытым уонна сатаан көппөтөҕүм диэн. Бу маннык түгэҥҥэ пенсионер бастатан туран билиэт ылбыт авиакомпанияҕа билиэттэри төннөрүү үлэтэ барбыта. Кини онно өскөтүн бириэмэтигэр төннөрбөтөх буоллаҕына, авиакомпания кинини бэйэтин буруйунан көппөтөх курдук көрүөн сөп. Ол иһин холобур балыыһаттан тахсан баран кини бэйэтин авиакомпаниятыгар билиэтин туппутунан баран, ол балыыһаттан выпискатын ылар, ыалдьыһыппыт имиэн диэн баран ону били ыстырааба оһохтоннорор курдук үлэни оҥоруон наада. Электроннай почтанан ыытыахха сөп, эбэтэр көннөрү телефоннаан эмиэ биллэриэххитин сөп. Мин туһамматым диэн. Аныгыскы сылга эһиги быраапкыт күөмчүлэммэтин туһугар. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги биэриибитин салгыы ыытан иһэбит. Ньургуяна мантан илдьиттэ кыратык ааҕан тиэрдиэххэ. Дьэрэ үтүө күнү саҥа күҥҥэ баҕарабын дьоҥҥо сэргэҕэ эйэни, дьолу, доруобуйаны ыытааччылар аха социальнай дистанцияны тутуһуоххут этэ диэбиттэр. Сөп. Салгыы барабыт. Билигин биһиги скайпынан быһа холбонохпут күнү доҕоттор. Ол курдук ааспыт өрөбүллэргэ дьэ бу Дьокуускайга үгэскэ кубулуйан, сылын ахсын бу комсомол болуоссатыгар балык дьаарбаҥката буолар. Хэп. Маныаха дьэ бу тэрээһиммит быйыл төһө тэрээһиннээхтик ыытыллыннаный. Онтон онтон даҕанатын вопростарга биһиги эппиэтлар бүгүн. Быйылгы тэрээһин хайдах ааспытын туһунан билигин биһиэхэ быһа сибээскэ Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Прокопий Романович Николаев холбонор. Прокопий Романович, ити түлүпүөнгер автоповоротар араган баһалыста. Арарылар ду, холбонор ду, иккиттен бире. Түлүпүөнгүн хытыры тур орхунады онна. Ага. Бу маннык турдун. Сөп. Так, кабанды болдум да. Ага, не турдун. Прокопий Романович, тон тэрээһиммит хайдах астай, аты бу дьаарбаҥката төһө чүйдүк астай, төһөлбэх бу тыа хаһаайыстыбатын кээпэртиибэ кыттыыныллай, онтон даҕаны атын боппуруостарга баһаалыста игиттэн эппиэт истиэтибит. Да, где алтынньы хүпөтүө хүпү бес күннэргэр Комсомольская площадка день выходного дня диэн традиционно мероприятие буолан аста. Эти эти ханада уже бэһэс төгүл ыытыллар. Эти дьон уже куорат олохтоохторо эти ярмаркаҕа үөрэннилэр дии ханада тыллата кэлэннэр дьоннор хибиэһи балыгы ыларга уонна бу хаҥа дьылгалы хаһаанарга үөрэннилэр дии ханада онон биһиги ити ярмаркаҕа Меркурий систематынан 4,5 тонна курдук киирбитэ заявка. Общиналарбыттан, тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбыттан 4,5 тонна атыланныахтаах диэн. Ону 36 тонна атыланна диэххэ наада. Итиннэ биһиэхэ араас көрүҥэ барыта атыланар. Кэбээйилэр кэбээйилэрбит быйыл хойутаан кэллилэр. Суоллары иһитэ турбакка кинилэр 10 тонна курдук кэлэн собо балык атылыахтаах этилэр. Онтон илэ табыллыбата хойутаан кэлэннэр, баскыһыня кэлэннэр иһитэ атыламмата диэххэ наада. Так, родовщина таккыбыт родовщина кэлбит родовщиналар барыта тирээхтээх хаачыстыбалар барыта былааннаммыт балыктарын барытын атылаатылар диэн. Онон, в принципе, дохуот ыллылар. Непосредственно дьон потребнаһын биллилэр балыкка. Оны хыллата биһи тупсара турабыт киханаға балык качествотын. Ол иһин нэһилиэнньэ уже думурду кылар кэлэр лаһар буолла диэххэ Ото манна быһа халаан ханнык улуустартан, нэһилиэктэртэн кыттыынылларый? Оннук маннык. Быйыл уратыта диэн мен халаяччы быһыытынан астыммытым диэн алта өрүспүт республика улахан алта өрүһүттэн хоту түһэр хотугу муорастаах муора түһэр өрүстэрбиттэн бары кэллилэр диэххэ наада. Ол курдук Халыма, Индигир, Яна, Лена, Анаабыр уонна Өлөөн. Өлөөнү билэргит буолуо, Өлөөн улахан балыга суох диэн курдук саныыллар, дьоннор кынан бар итиннэ үрдээх үчүгэй балыктаах, тугунок диэн хаамай экологически чистай балыктаах уонна Өлөөн төрдүгэр быйыл командировкаҕа бара сылдьыбытым, онно үрдээх урут сэбиэскэй бириэмэтигэр улаханнык балыктанар участоктар балыктаммакка туралларын көрбүппүт. Ол иһин билигин направлениебыт ити Өлөөн төрдүн диэки үчүгэй ыраас балыгы ыларга, балыктыырга уонна переработкалыырга билигин эмиэ тыа хаһаайыстыбатын министерство үлэтин саҕалаан эрэр дии санатым. Ото бу балыктан ураты өссө ханнык бородууксуйалар атыыланныларый? То билигин кыдьык халламыт тымныйа эт продукция татыларына диханада эт продукция онна эппитин курдук өлөөннөр быйыл хөмөлөдү туппут специально эти ярмарка кытталларга диэн онна кыл табатын кыл табета өлөөнтөн кэлэн атыланна диханада 2 тонна курдук агалбыттара кыл табатын ону куорат олохтоохторо олох биир күн биир күн иһигэр атластылар диханада онон олохтоохтор бу эмиэ кыл табатын уже дьон атлаһар буолбут онна хыналык буолбут диханада. Сөп, мақтал, бүгін бихеқа ити курдук бартын кепсәбиккер. Келер халгаттар эме манык тирәһинер болалар бу. Никитин өсө туох тирәһинер баалары? Туонна бу биһиги буну ярмаркалы сылгы үстө гитар була жуппут. Саңа жылын саңа жылын нигер эме жон эме остолугар шүгө хибихи балыгы уже мус аннынан балыктамы балыгылар деген онна биһиги Техасный министерство тендиентнан уже зеленый рейси ден хага жылын нигер жоңго асы дебит онна түрагаларга балыгынан загрузкалана көмдөттөр. Оны эме ола калдак эме день выходного дня ден курдук ору бу. Себет Әрине күтәбит, мақтанабыт, әйеқа бүгін бияқа кәпсәбиккер, хитнер ситихилә үле күнін бағарабы. Көрсіуқа дере. Көрсіуқа дере. Ити курдук сахар сүгетен тыгытын қағастуыты министрин сол биячыта Прокопий Романович Николаев бияқа бу аспыт рөбүллерге болан аспыт балык жарбакатын тула кәпсәті хитнерді. Билигин кылгастык эһеги пыт WhatsApp илжиттерге тиер тохтоона ыхпыт. Ол курдук семмитин принцесса бытын Миленаны төрөбүт күнгүнен агарделибит үөрэх ситихилери жоңгор көмө киһи буола улаатаргар қаңалас төмүгүтүттен Борисовтар илжиттерин агарделерин терделлер. Принцессаға ағарды болдun дейққа. Дура болорун сунтарга Биркут чопка биргүл үләбит улаттар бытын сунтар вневедомственной охрана тыгыр хылджар Александр Петров, Александр Амоновы вневедомственной охрана күнүнен ағардылибит тебиттер. Жекергіңдер жолу хоргуну үліғатигер сетихилери ағардыны кітті биргүл үләбит улаттаргыт бу курдук әйгене ағардылилер. Сөпети курдук WhatsApp илжиттерге тыңгытан онтон билген биһиги рекламага тохтуубут. Оннук ол кэннэ келер биһиги түймәктер битигер эми бет интерехиней ылдеттар бааллар, оны теңе быһа колбонулар, онон рапака тебекке биһини кытта бирге олуң ден грабыт. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес: улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Теплотехникаға сүпе без брыхыңы дери чәпчәти. N100 механический термостатах конвектор. Без тыгынча 509 сол кубай. Тесла электромаркет. Джокускай, Жардинский улусатын Тёрдон ағыға. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно, не выходя из дома, без комиссий, очередей и касс, в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов, через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. «Алроса», помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Күндү көрөөччүлэрбит, кыракый тохтобул кэнниттэн саҥа күн биэриһиги күөх экраннаргытыгар эргиллэн кэлэр. Курутун даҕаны үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьын, бэйэ-бэйэни харыстыахха, үгүс умнуллубат үтүө күннэр эһиэхэ күннэтэ үксүү туралларыгар баҕарабыт. Оннотун кыһыра тымта сылдьыахтааҕар төптөрүтүн эһиги эйэҕэс сыһыаннаах буолуҥ, бэйэ-бэйэҕитигэр уонна курутун даҕаны күлэ-үөрэ, мичилийэ, үтүө эрэ түгэннэр эһигини тулалыы сылдьалларыгар баҕарабыт. Оннук. Ньургуяна маннык хонум бар. Ол курдук бу кыһыҥҥы суолларбыт хаһан арыллалларын барыллаан бу быһа холоон иһитэрдилэр. Хэп ол курдук Бүлүү уонна Халыма трассаларыгар маннык тиэн булла. Ол курдук 4 тоннаға диэри бу Бүлүү өрүһүгэрди Үөһэ Бүлүүгэ хэтинни хүрбөһүс күнүттэн аһыллыыга Күндээдэҕэ хэтинни хүрбэбиэс күнүттэн Устьяҕа хэтин ахсынньы бэһэс күнүттэн Кириэстээххэ ахсынньы онус күнүттэн онтон бу Дьокуускай аллараа Бэстээх хайысханнан кыһыҥҥы суол арыллара быһа холоон тохсунньу бэһэс күнүгэр арыллара күүтүллэр. Сөп. Дьэрэ салгыы билигин WhatsApp биир WhatsApp илдьити ааҕан кэбиһиэххэ Амматтан төрүттээх Дьокуускай куоракка олорор күн күбэй ийэбитин, эбээбитин, хос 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 эбээбитин Аммосова Елизавета Николаевнаны 92 сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны өр сылларга олорон биһигини үөрдэ сырыт эҕэрдэни кытта оҕолоруҥ, кийииттэриҥ, сиэннэриҥ, хос хос сиэннэриҥ уонна наһаа күүскэ эйигин таптыыбыт, кууһабыт диэн илдьиттэрин тиэрдэллэр. Билигин биһиги сюжет көрүөххэйин күнү доҕоттор ол курдук саха таптыыр ытыктыыр киһитэ Борис Неустроев Мандар Уус бу төһө эмэ сыллаах баҕа санаата бар дьоно күүһүнэн олоххо киирэн бу күһүн Таатта баайатыгар туос моҕол ураһа дэндэйэн турбутун бугары көрбүппүтти. Бу үйэлээх тутуга үтүмэн иистэнньэҥ уус мындыр дьон илиилэрин араарбакка 5 сыл устата айан, тутан, түбүгүрэн саха биир бастыҥ тутуута дьон сомоҕолуур кэскили түстүүр соруктаах сандаарда. Ураһа кистэлэҥнээх кэпсээниттэн айбыт дьон биһиэхэ сэгэтэн кэпсииллэрин салгы бугабар көрүөххэйиҥ. Ити саллар үлэтэ тахсан кэллэ. Өйдөөн эрэ Сунтаартан тиийэ. Аны буоллаҕына Намынан, бу киин улуустарынан, бу Амманан, туох даҕаны дети Чурапчынан, дьэ тэнийэн үөрэнии бөҕө буолла, дьоннор үксүлэрэ дьэ туосчук буолан хааллылар. Дьэ үөрүү-көтүү бөҕө, астыныы бөҕө. Бу дьонум буолааны бэйэлэрэ бээрийэлэрдэр бээрийэлэрбинээн бүтүннүү киһи хатан эппэт хахай диэ тэҥнээхтэрэ олох улуу маастардар бэйэлэринэн дьэ тутабыт диэн буолла. Дьэ дьэнньигинаммыт бу бу Кэтиринэ хаттахтаах курдук дьэ билигин хаппахсыбыт хаамай килбэйэр киини киэргэлин бу тутан аҕалан бу туруорбута о хаттахтаах курдук кэрэний доҕоттоор. Ити дьэ билигин толкуйдаан көрүҥ эптиэ. Россия үрдүнэн, Россия үрдүнэн маннык дьиэ ханна баарый? Россия үрдүнэн. Аан дойдуга да суох ини. Дьэ доҕор, аан дойду үрдүнэн суох бу улуу тутууну бу туттулар. Дьон баҕата диэн, дьон үтүө санаата диэн, Төһөлөөх бу кыайыыны кыайдылар, төһөлөөх бу иистэннилэр, иистэннилэр, төһөлөөх тутууну туттулар, бүтүннүүтэ доҕоттор бу 5 сыл иһигэр барыта тахсан кэллэ. Ынырык элбэҕэ биллибит, биллибит, саҥаһын арыйдыбыт. Билбэппит, көрбөппүт ынырык элбэх буоллаҕа дии. Уонна бу өбүгэлэрбит иистэрин оттон баһылыырга үтүмэн ньымаларын наһаа элбэх эбит кистэлэҥнэрэ. Ол ону баһылаатыбыт диэммин эмиэ үөрэбин. Бу ойуутун иҥин былырыыҥҥаттан кыһан хаҕалаабытым. Былырыын кыспытым аха. Бу буоллаҕына дулҕабыт оройугар буоллаҕына харабыл диэн аатырар ити. Уонна бу сүрэх ойуу. Манна 105 штука сүрэх ойуу баар. Манна биирдэ тоһоҕо уохта. Биирдэ тоһоҕо уох. Бу буоллаҕына бу буоллаҕына харысхал. Бэлиэтэ? Ааха. Бу буоллаҕына туох эмиэ харысхал халлаан диэн бу ойуу буоллаҕа дии. Отутукара роликка көрбүппүт. Чэһиги былаан манна оҕус өлөрөн кини хаанынан хоппуппут. Бу бу боллаҕына бүтэй кугас олоҥхо этилдэринэн бүтэй кугас оҕус манна туохтаатаҕа дии сиэр туом быһыытынан уонна бу хаанынан хотуллубута кини хаанынан араазы уонна ити туох убаһа хаһатын уулларан арыы оҥорон бу хоппуппут барыта оннук хотуллуохтаах эбит. Аны буллаҕына туоһуҥ буллаҕына тугунан хотуллубута балык мининэн. Бу балык балык мининигэр барыта балык минэ хойдоҕуна желатин курдук буолар бат. Ол оннугуна хотуллар барыта. Бу буоллаҕына хара краска буоллаҕына туох. Ити оһох турбатыгар күл баар буолар бэтте. Хэп курунньук ол ону арыыга буккуйдаххына маннык хара өҥ таххан кэлэр. Эппе. Бу иһигэр буолла барыта туох бу. Сүлүүдэ. Дьэ бу абатайдаах күүстээх үлэлэр тураллар. Инникитин ити Борис Федорович кинигэтигэр уруһуйдаабытын курдук дьиҥинэн аныгылыы тииптээх билигин аныгы материал элбэх буоллаҕа дибэтте. Ол оннук тииптээх туох эрэ хахха кырдьык тутуллара эбитэ буоллар наһаа бэрт буолуо этэ. Тоҕо диэтэххинэ бу наһаа ынырыктаахай сыранан тигиллибит үлэбит буоллаҕа дии ол иһин халлаан анныгар хааллаҕына кырдьык хайыан сөп. Киһи харыһыйар. Күндү көрөөччүлэр бити курдук дьэ ытык Таатта баайаҕа сиргэр уотугар Моҕол ураһа туһунан биһиги бүгүн көрөн истэн астыбыт. Олус үчүгэй. Ото билигин салгыы айаннатан иһэбит ол курдук бу күннэргэ Дьокуускайга хороҕор муостааҕы ону тэҥэ дьиэ кыылларыгар ыттары, куоскалары маркировкалаан бэлиэтээн саҕалаатылар. Ол курдук Саха Республикатын ветеринарнай департаменын ветеринарнай тэрээһиннэри ыытар отделын сүрүн исписэлииһэ Петр Турантаев билигин кини кытары быһа сибээскэ холбонобут. Петр Николаевич, үтүө хасырда. Үтүө хасырдана. Үтүө хасырдана. Үтүө хасырдана. Дьэ бу саҥа сүүрэн, саҥа тэрээһин хайдах быһылаахтык ыытылла турарый, ол туһунан кэпсиэҥ дуо? Бу хаҥа киллэри 2020 сыллаахтан аҕаламмыта. Иннэ буолан ветеринарнай служба үлэһиттэрэ ынах сүөһүгэ уонна дьиэ кыылыгар ол эбэтэр ыкка анал электроннай бэлиэ туруоруутун саҕалаатылар. Үлэ ыытылларыгар Саха Республикатын ветеринарияҕа департамена 170 тахса тыһыынча ынах сүөһүгэ уонна 49 тыһыынча тахса анал бэлиэни атылаһан оройуоннарга түҥэтэн олорор. Бу бэлиэтиир маркировка туһунан өссө шүбэтик сиһилии кэпсээн быһааран биэриэҥ до. Мун телефоҥҥун Ити телефонун кындара баран хаалла. Ыһытыары уураан ду туруораан ду. Туруорнаада. Ичи боллаҕына бу биир каларбыт кэннэ да. Аха. Еще еще. Бу бу бэлиэлэрбит боллаҕынан ынахха Смешанный диэн ааттаналлар, олор боллаҕынан икки булгаар иккиэннэр тураллар. Биирэ болла визуальнай, биирэ боллаҕынан маннык сканер ааҕар тугу бэлиэтэ буолар. Онтон ыкка киирдэххэ болла чип диэн хайыыр, бу тириитин анныгар киирэр чип, ол онон эмиэ сканер ааҕар буолар. Ото бу бэлиэтиир маркировкалы система туһунан кэпсиэн дуо? Бу ити быллаанан бу сүөһү бэлиэтэнэн баран маркировкаланан баран Регагра диэн биир кэлим информационный системаҕа киирэр. Ол онно киирэн кини туох баар хаһаайынын аата, ханна бу сүөһү турара, боруодата, дьүһүнэ, ханнык быһыылары ылбыта, лаборатория ханнык чинчиилэри барбыта барыта киирэр. Сөп. Отто бу чиптанан бараннар кыыллар барахсаттар аллергиялыыллар дуу, хайдах ылыналлары доруобуйаларыгар, туруктарыгар туох да буортута суох? Бу Үлэ бу чиптааһын, этим маркировкалааһын диэн буолар. Кини боллаҕына бу кылга туох да куһаҕаны куһаҕан дьайыыта суох. Кини спокойно туроруллан баран ыддьар. Ага, сөп. Үчүгэй эбит. Оту били былыр били дэриэбинэҕин көрдөххө били маннык олох бэчээт туруорбут буолааччылар дии ол оннугар инник чиптанар буоллахтара дии билигин. Бу чипирование ага дьон эһэргэ билигин оттон бэйэлэрэ кэлэннэр туруортара булахтара Хайапка биэрэллэр дии. Туруоттарымыахтарын эмиэ сөп дуо? Хайдаҕай? Эбиһээт туруортарыахтаахтар ду? Онтон бу хокуон эбэһээтэлинэй туруортараҕыт диэн хокуон туохха ылылла илик. Гос ма көрүүтүгэр сылдьар. Ону бу кэлэр сыл хаҥатыгар кэтэһэбит. Ол киирдэҕинэ оттон бу сүөһүлээх дьон булгуччу бииркэлэниэхтээхтэр диэн буолуохтаах. А так билигин бу ынах сүөһүгэ ветеринарнай служба специалистэрэ хотоннорунан кэрийэ сылдьан турараллар. Онтон ыкка буоллаҕына вет учаастакка кэлэн туруттарыахтарын сөп. Бу маннык буоллаҕына билигин Дьокуускайга эрэ баар дуу, бу Сахабыт сирин үрдүтүнэн бу ветеринарный участоктарга баар буолан эрэр дуу? Бу Сахабыт сирин бүтүннүү буола турар бу маннык тэрээһин. Холобура билигин эттэххэ республикаҕа 7968 хороҕор муостаах маркаланан туох система киирэн турар. Ол уонна 967 ык ыт туохтанан Уонна үргүччү бу кыыллар электроннай паспордарын тустарынан эмиэ кылгастык кэпсиэххин сөп дуо? Да, бу холобура ыт ыкка электроннай паспорт диэн бэриллээччи ыкка уопсайынан сүөһүлэргэ ол буоллаҕына билигин электроннай буолар бу программаҕа киирдэҕинэн хаһаайыҥҥа сразу туох биэрэллэр логин пароль ол онон кини киирэн бу ытын тугун туох быһыыта бу хаһан быһыы ылыахтааҕа туох чинчиитин ылыахтааҕа уонна ханнык үлэ барбыта эмиэ сурулла сылдьар ол программа киирдэҕинэ уонна өссө хаһаай бу хаһаайыттарга туһалаах ол бу информация баар буолан электронный паспорт туу. Петр маннык диэн бу мөккүөр бар нэһилиэнньэҕэ ити ыттары хотору регистрациялаатахпытына нолуок төлөөн хаалыахпыт ол нолуоктара үрдээх улахан диэн бар динне туох диэн эппиэттиэн этэ. Онтон инне боллаҕынан ити тугунан даҕаны тохтонулла илик ити нолуок нолуок буолуо нолуок киириэ диэн туох даҕаны бигэргэтиллибит инник суох. Махтанабыт. Бүгүн биһиэхэ оттон бу саҥа сүүрээн туһунан кэпсээбиккэр билиһиннэрбиккэр ситиһилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Сөп дьара ити курдук салгыы айаннатан иһэбит. Билигин биһиги Амма улууһугар тиийэбит. Ол курдук Аммалар бэйэлэрэ чэй оҥороллор эбит. Сөп ол курдук Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара бэйэ отуттан, маһыттан чэй оҥорон саҕалаабыттара бу номнуо үһүс сылыгар барда. Бэртээхэй амтаннаах, доруобуйаҕа туһалаах чэйи айылҕаҕа үүнэр үүнээйилэртэн оҥорон хатаран таһаараллар. Билигин ол туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бу моонньоҕон буоллаҕына туох эндокриннай систиэмэҕин регулировкалыыр. Хаамай наадалаах. Онтон малина буоллаҕына тымныйыы тымныйыыга туһалаах. Дьэдьэн буоллаҕына туустаргын таһаарар. Бу курдук кэрэ айылҕалаах кыыс Амма туттан маһыттан доруобуйаҕа туһалаах утахтары, чэбдигирдэр чэйдэри оҥороллор. Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара 2018 сыллаахтан бэйэлэрин баазаларыгар үүнэр эмтээх оттору туһанан, чэй оҥоруохха сөбүн онно холонон күн бүгүн түөрт көрүҥ чэйдээхтэр. Сайынын лааҕыр иһинэн Дикорос диэн бырагырааманан оҕолорго эмтээх оттору билиһиннэрэн, кучу оту хомуйан, хатаран чэй оҥорорго бэлэмнииллэр. Арай быйыл сайын лааҕыр үлэлээбэккэ, үлэһиттэр бэйэлэрин күүстэринэн эмтээх үүнээйилэри хомуйдулар. Бастаан сайын устата отун кэмигэр хомуллубут сэбирдэхпитин пельметизацияламмыт, духовкаҕа буһараммыт, бэйэбит отон YouTube иһин тугунан көрөммүт, каналынан көрөммүт, онтон үөрэнэммит бэйэбит оҥордубут туох дьиэтээҕи условияҕа. Тон уонна былаан оттон күһүн үлэһиттэр бары эмиэ түмсэммит күһүн ити сентябрь саҕана эми хомуйаммыт сэбирдэҕин бэйэтэ айылҕа бэйэтэ приматизациялаабытын онно хомуйаммыт эмиэ нобуорбутугар киллэриэхпит диэммит былааннаатыбыт. Оннуттан ити доруобуйа чэйэ, уопсай бөҕөргөтүү чэйэ диэн ааттааммыт барыта Мария Евсеевна рецебин оҥоһулунна чэйдэрбит. Станция базатыгар сайынын декоративнай уонна эмтээх үүнээйи уонтан тахса көрүҥүн көрөллөр-истэллэр. Кинилэри эбии чэйдэригэр кутан, дьон доруобуйатыгар туһалаах, иҥэмтэлээх гына оҥорон таһаараллар. Быйыл чэ иссоп лекарственный диэн олоттубут. Ол ону туспа бу наборбутугар угуохпут диэн былааннанабыт. Холобур, хэбирдээхтэри, моонньоон хэбирдээн, малина хэбирдээн чэйгэ букуйуохха сөп. Онтон иссоп лекарственный уже бээтин тус-туспа пакеттаан туох оҥоруохпут. Будущем наборга угуохпут диэн былаанныыбыт. Маныаха чэйдэрин тупсаҕайдык хаалаан, суулаан, дьон-сэргэ бэлэх кэһии гыналларыгар бэртээхэйдик толкуйдаабыттар. Бу чэй оҥоруута диэн дьон аһылыга буолар буолла дии. Онон булан үрдэ эппиэтинэстээх. Онуттан биллэн туран биһиги ыллыбыт даҕаны барытын кутан-кутан кэспэппит. Биллэн туран биһиги оттон рецебынан уонна дьоҥҥо ханнык давление үрдүк давлениелаах туу намыһах давлениелаах да дьоннороттон болҕомтолоох буолалларыгар оннук сөп түбэһиннэрэммит оҥораатыыбыт. Онутан дьон сэҥээрэр, именно бу аатыгар, упаковкатыгар дьон дьон болҕомтотун уурар эбит. Амма чэй диэн эттэхпитинэ оттон биллэн туран үөрэ-көтө бэлэх курдук ылалларыгар дьон сэҥээрэр эбит диэн санаатым. Чэйи оҥорууга уопуттаах аҕам саастаах киһи сүбэтэ туохтааҕар да күндү. Кинилэргэ оннук киһилэринэн Болугур нэһилиэгин олохтооҕо, отоһут эмчит Мария Евсеевна Петрова буолар. Мария Евсеевна эмдээх отунан дьарыктаммыта отучча сыл буолбут. Киһи хааныттан кирдээх ол быһыйдьар ити эттиктэри, токсиннарыгын бартын оборон илдьэ барар. Ол иһин буоллаҕына былыр-былыргаттан сахалар үүттээх чэй иһэннэр бэйэлэрэ эмтэнэллэр. Ол иһин билигин билиҥҥи курдук арааһынай холестерин иҥин диэни билбэттэр. Салгыы станция үлэһиттэрэ Амма чайын сайыннарар, көрүҥүн элбэтэр баҕалаахтар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Амма улууһа. Ити курдук биһиги Амма улууһуттан сонуну иһиттибит, эмтээх чэй туһунан биһиги биэрэбитин салгыытан иһибит, биһиэхэ студиябытыгар хасырдан ыалдьыппыт киирэн кэллэ. Кини оттон эһиги бары бэркэ диэн билэҕит, кини биһиэхэ скайп нөҥүө тақарып буоллаҕын бүгүн элебээтинэн кэллэ. Үтүө хасырда. Үтүө хасырданнан. Дьэрэ билигин биһиги Бу Бичик национальнай кинигэ кыһатыгар кэнники оттон күннэтэ биһиги көрөбүт аһиэха саҥаттан саҥа кинигэлэр, дьолох үлэ күстүү оргуйар дии. Онуоха дьэ бу кэнники хаҥа өссө туох кинигэлэр таастылары уонна хаҥа дьэ акциялар сотору-сотору буолаллар дии. Баһаалыста Вилюяна кэпсээ. Оннук үлэ күөстүү оргуйар уонна билигин бу олох сабыс-саҥа кэлбит, бэҕэһээ киэһэ тиийэн кэлбит кинигэ туһунан билиһиннэрэбин. Атыыга бүгүн тахсыахтаах «Миссия спасти землю» диэн сөп. Бирээмэ бу манна аха планетаны быыһыахтааххын диэн. Бу квест. Аха. Бу книга квест диэн олох соторутааҕыта үөскээбит жанр. Бу Саха сиригэр аан бастаан маннык таҕыста диэн. Бу манна хайдах буолар иде? Киһи ааҕар уонна боллаҕына дьэ били боппуруостарга, ыйытыыларга эппиэттээн били маннык маннык ааҕан испэт бастакытыттан һэ баҕар манна ойутан тиийэн атын сиргэ тиийэн һэ онтон атын сиргэ тиийэн сөп сорудахтары толорор аха аха квест квест курдук сөп уонна уллаҕына бу оннук гынан кини бүтэһигэр планетаны быһыахтаах диэн. Аха, онон били таайары сөбүлүүр, холобура сканвордары игин таайар дьоннор манныкка олус үчүгэй булуохтара уонна эдэр ыччаттар квест оонньууларын сөбүлүүллэр дибилигин. Аха. Инньэ гынан бу билигин каникул кэмигэр. Улахан класс оҕолоругар. Улахан класс оҕолоругар. Аха. Хеп. Уонна боллаҕына бу дьэ эми акциялаах бу сэтинньи ый устата атыыластаххытына биир биһиги партнердарбытыттан холобура туристическай базалартан хэп бири сүйэн ылыахха сөп ол эбэтэр биир сыл иһигэр ханна эрэ баран күүлэйдээн кэлиэхтэрин сөп Саха сиригэр. Халга барыахха. Аха. Уонна буллаҕына бу ый халандаара диэн таҕыста, дьэ сылбыт саҕаланара чугаһаата хаҥа сылбыт. Бу манна буллаҕына дьэ ый ыйынан көрөн хайдах Үүнээйини олордуохха, хаһан үүнээйини олордуохха, тугу гыныахха сөбүй диэн били биһиги иһин биир ыйтан күнтэн тутулуктаах буоллахпыт планетаҕа бары. Планета диэбитчэ планета диэбит сиргэ. Биир сылаахланда. Оннаттан билигин акцияны кэпсиэхпин баҕарабын. Шведский стол диэн бүгүн уонна сарсын эрэ 10 кинигени аҕыс эрэ мөһөөх хатылаһыахтарын сөп. Аха. Ол биһиги кууһунан атыылыыр кииммитигэр Покровскай тракка 7 километрга 6/1 диэн адрестаах сирбитигэр маннык элбэх элбэх кинигэ сытар, сүүсчэ кинигэ сытар. Ол сүүсчэ кинигеттен кинилэр бэйэлэрэ ханнык баҕарар кинигени аҕыс мөһөөх соккубайга талан ылаллар. Сорох сорох кинигэлэр олох аҕыйахтар, сорох кинигэлэр элбэхтэр, онон кытаатан ыксаан бүгүн 9 чааска кэлиэх дьоннор бааллар. Ол кинигэлерге холобура саахата тулуг хоп. Ким баҕар, ким баҕар, ким баҕар ылара. Оскуола оҕолорго Оскуола оҕолорго, оҕолорго аналлаах эмиэ баар, улахан дьоҥҥо аналлаах, ааҕар кинигэлэр эмиэ баалар. Аны буоллаҕына өссө биир остуолга классиктар ыталлар. Ол классик кинигэлэрэ буоллаҕына наһаа барыта буолбатах, хороҕо атыыга бар, хороҕо атыыга хуох эмиэ бар. Атыыга били барбакка хаалбыт, хайнар хаалан хаалбыт били туохтары кинигэлэри таһаардыбыт, холобура онно Юнуска им бар. Он ол биирдии кинигени мөһөх био хөнөр хоккой гатылаһыахха сөп. Бу маннык акциялар мин билэрбинэн эһиэхэ үгүс үгэскэ куолайын эрэллэр быһалаах тема кууһунан атылыр. Аха, итинник ити хаста эмэтэ буолла. Оттон билигин бу пандемиянан хибээстэн уонна буоллаҕына өссө телефонунан эмиэ атылаһыахтарын сөп. 710 870 диэн телефонунан эрийдэхтэринэ бу кинигэлэртэн эмиэ ылыахтарын сөп. Ол эбэтэр улуустар оннук гыналлар, бу улуустарга холобура оннук акция билин куоракка эрэ баар. Ол иһин улуустар ол 710 870 диэн. Уонна уллаана буоттан бу эбии кинигэлэри аҕаллым, тоҕо диэтэхэ билигин каникул кэмигэр улахан оҕолор ааҕалларыгар ол синтриһинэй кинигэлэр бааллар диэммин, холобура олоххо буолбут дьиҥнээх түбэлтэлэргэ олоҕурбут кинигэлэр. Бу кистэлэҥнээх Саха сирэ диэн кинигэ буоллаҕына манна били иччилэр, чучунаалар, дьиҥнээх дьоннор көрбүт түбэлтэлэрэ ойууламмыттар. Бу холобура эдьиий биһиги тыыннаахпыт диэн били Билэр дьоннорум кэлиилэр. Туприналар били сүппүттэрэ де, ол кинилэр кэпсээннэринэн бу Любовь Готовцева кинигэ оҥорон таһаарбыта. Дьэ кинилэр хайдах тугу туох айылҕаҕа туох күүһү көрөн туох хайдах ааспыттарын игин туһунан сеп. Ол эбэтэр маннаттын айылҕабыт биһиэхэ күүстээх имбир киһитээҕэр диэн өйдөбүл үөскэтэр кинигэ. Аны дьэ кинилэр кырдьык холобура эдьиий Марыынаны көрбүттэрэ, харахтарыгар көрбүттэрэ холобура кырдьыктыы баар эбит. Аха, кырдьыктыы буолбут. Уонна бу холобура түүҥҥү эрден манна хас эмэ кэпсээн киирбит, бу Дайыына кинигэтэ. Бу түүҥҥү эрден былыр буоллаҕына кыыс кыргыттарга түүнүн иччи кэлэр эбит эр киһи, уоннаттан хоонньоһор үһү. Ол оннук кэпсээннээх холобура бу кинигэ. Уонна Остров Аграфены диэн бу Владимир Федоров диэн бэйэтэ геолог, кини эмиэ бу буолбут түбэлтэлэргэ олоҕуран кэпсээннэри суруйар. Вилиана, бу акцияҕа бу кинигэлэр киирсэллэр дуо диэн? Мана наһаа элбэх список баар этэ, сүүсчэ, ону билигин олох чопчойдөөбөт. Өссө төгүл ыйыталлар адрес ханна атыыланарый диэн, бу аҕыс мөһөөккө төөх бу 10 кинигэ ханна адреһын өссө хатылаары диэн көрөөччүбүт ыйытар. Покровскай тракт, 7 километр, 6/1. Икки Тугиска бар, отдел продаж дета хатахсар болу. Отдел продаж бичик. Онон онно көрдөңгүт күнү доктор эһиги бу жиҕатыр олороҥҥут эбэтэр жиҕатигэр бу изоляция олорор аҕам хаастаах дьоҥҥутугар эргиэҕэтигэр кинигэтэ атылаһаҥҥыт бэлэх уунуҥ диэн. Оҕолорго эмиэ. Оҕолорго эмиэ. Вилюяна, эйиэхэ махтанабыт. Дьэ бүгүн эйигин биһиги билистибит. Дьэ көрүстүбүт. Экран өҥү буолбакка бүгүн биһиэхэ кэлэн үчүгэй баадык кэпсээтин ипсээтин. Ситиһилээх үлэ күнүн баҕарабыт, эйиэхэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги рекламаҕа тохтуубут, сотору кэминэн көрсүөхпүт. Я вообще-то смотрела. Ну, и кто здесь свинья? Уи, HD. Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов, через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Где купить качественную шубку по доступной цене? Конечно, на выставке продажи от кировской меховой компании «Королевская зима». Только отечественное производство. Огромный выбор, хорошие скидки. Ждем вас с 15 по 17 октября. Нерюнгри, ТЦ «Айгуль». Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар үүммүт саҥа күнүнэн истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин биһиги күөх экран нөҥүө илдьитиирбитин көҥүллээҥ, бүгүн күҥҥүтүгэр ситиһиини табыллыыны баҕарабыт. Куруутун даҕаны үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьын, күҥҥүт үтүө түбүктэринэн, үөрүүлээх түгэннэринэн эрэ толору буоларыгар баҕарабыт. Оннук. Бүгүн күҥҥэ эһиги сэргэхсийэ үктэнин, былааҥҥытын олоххо киллэрэргэ дьулуһуҥ, онон биллэн турар, эһиги чөл чэгиэн сылдьыҥ, аҕам саастаах дьоҥҥутун сэргэҕитин харыстааҥ диэн биһиги мэлдьи сүбэлиибит. Сөп уонна билигин биир кылгас илдьити ааҕан иһитиннэриэхпит ол курдук үтүө сарданан сылгы ыытар бары комсомолецтарын бүгүҥҥү бырааһынньыккытынан комсомол күнүнэн нэһилиэк библиотекатын аатыттан истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит эдэрдии эрчимнээх буолуҥ, дьоллоох, доруобай буолуҥ диэн илдьиттэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ити курдук. Уонуттан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн Чэпиэргэ Ньургиана. Дьэ бу хаһан сайын буолары диэн сериалбыт тиһэх серията бүгүн тахтар. Оо, бүгүн кыдьыгаһа долгутуулаах олох түмүктүүр сериалбытын көрөбүт. Отут Манны хоттон дьоннор ити араха хайдагар бүтэр буолу диэн ханаалар бу бэһэ ити Тос сабаҕалааһын элбэх баабыллаа ди киһи киһи араас араастык толкуйдуур. Маныаха эһиэхэ иһитиннэрии баар. Саха сериал НВК диэн бу сериалбыт инстаграмыгар киэһэ сэттэ чааска киэһэ сэттэ чааска бүгүн бу тиһэх серия таххыан иннинэ бу сериалга унньабыт артыыстар артыыстар кытта прямой эфир буолуоҕа инстаграмҥа. Онно киирэҥҥит кинилэр күннээҕи олоххо дьиҥ хайдахтарын билиэххитин сөп. Билигин биһиги бу күҥҥэ күммүт дьылбыт туруга хастыыр да хайдах этэй, ону билсиэххэй. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 14-17, күнүһүн 9-15 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 13-16, күнүһүн 10-16. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 16-21, күнүһүн 12. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 11-25, күнүһүн 6-17. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 18-27, күнүһүн 16-22. Арҕаа улуустарыгар сарсыарда 10-13, күнүһүн 5-8 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 11-20, күнүһүн 8-19. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 18-19, күнүһүн 15-20. Хотугу Арҕаа улуустарга сарсыарда 16-27, күнүһүн 17-26 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 14 градус тымныы этэ. Салгын баттаҕына 762 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн сөкүндэҕэ 2, күүһүрэр түгэнигэр 7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн кыра хаардаах, температура муҥутаан 12-14 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн, сабаҕалаан көрөөччүлэрбит биһиэхэ буһа сыарда иһитиннэрэллэр. Дьэти курдук күммүт дьылыга күн дьыл туругун туһунан билистибит. Онуохаттан ити Бичик национальнай кинигэ кыһата наһаа үчүгэй аахсыйаны биллэрбит диэтилэр. 10 кинигэни эһиги аҕыс мөһөҕөр хоккуобайга атыылаһыаххытын сөп. Ону төлөпүөнү көрөөччүлэрбит өссө төгүл ыйыталаһаллар. Ханнык нүөмэргэ эрийдэхпитинэ чуолкай билсиэхпитий диэн дии. Сурунан кэбиһиҥ 780 870. Ити нүөмэргэ эрийдэххитинэ эһиги оттон хоруйу ылыаххыт. Биһиги салгыы баран иһэбит, билигин эһиэхэ анаан биһиги бэлэмнээбит тэттик сонуннарбытыгар бука бары болҕойон көрүөххэйиҥ. Ол курдук аныгылыы саҥа технология сайдан турар кэмигэр эксгаскелет протез диэн айылынна. Юриан Экзобионис компания эксгаскелеты өссө да хитэрэ хотура сылдьаллар. Ол эрэн билиҥҥи прототибын бу көрдөххүнэ сүүнэ астык көстүү. Экзоскелет түөрт тонна кэриҥэ улахан ыйааһыннаах, ханнык да гидроскобунан, балансировканан хааччыллыбатах, оператор хамаандатынан хамсанар, улахан ыйааһыннаах грузтары, массыыналары таһар, көтөҕөр кыахтаах диэн суруллар. Сөп, салгыы барабыт. Ол курдук аны Бразилияттан төрүттээх биллэр автогонщик сөмөлүөт мотордаах байк оҥорон чочуйан таһаарда. Тарсо Маркес 1990 сылларга Формула 1 күрэхтэһиитигэр Минарди хамаанда аатыттан кыттыбыта. Кини оҥорбут техникэтэ аҕыйах хонук иһигэр үгүс дьон сэҥээриитин ылла. Бу матасыыкыл 36 дюймнаах биирдэ биир даҕаны испииссэтэ суох көлөһөлөөх уонна 300 чэкэ күүстээх Rolls-Royce авиационнай мотордаах Дюмонт матасыыкыла номнуо аан дойдутааҕы үрдүкү наҕараадаларыгар бэлиэтэммит. Бу айбыт техникатыгар биллиилээх бразильскай авиатор Альберто Сантос Дюмон диэн киһи аатын иҥэрбит эбит. Уонна бу матасыыкыл сөп Нюргена. Отой көбүс кэнэрэ уулуссаннын сылдьар кыахтаах диэн бэлиэтэммитэ. Бу оҥороммон биирдэ тахха сылдьыбыта, ол иһин кини бу иһиттэн эти кузовар диэри бэт аҕыйах хантымыытыр. Ол иһин Биһи Сөп. Оттон дьэ билигин салгыы аны көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ сулустарбыт туох диэн түстүүллэрин интириэһиргиир билиэхтэрин баҕарар буолуохтаахтар. Хасыар да көтүппүт буоларгыт билигин эһиги болҕойоҥҥут, үчүгэйдик чоройон олороҥҥут, биһиги гороскоппутун болҕойон истиҥ. Хой бэлиэлээхтэр. Өрөбүлгэ сынньаныаххын баҕараҕын, ол иһин туох баар уура-мунньа, көһөрө сылдьыбыт дьыалаларгын эрдэттэн үмүрүтэ сатаа. Биисинэстээх буоллаххына, суут-сокуон өттүгэр болҕомтолоох буол. Оҕус. Дьиэҥ иһигэр өйдөспөт быһыы-майгы тахсаары гыммыт. Этиһии, иирсии, күөртэммэтин курдук холку уонна тылгар болҕомтолоох буола сатаа. Урут ылсыбыт дьыалаҥ бу нэдиэлэҕэ ситиһиилээхтик түмүктэниэҕэ. Игирэлэр. Халлаан туруга уларыйарыттан, күн уота тиийбэтиттэн этиҥ-сииниҥ туруга мөлтүү быһыытыйбыт. Олус сылааргыыр эбиккин, онон үлэни былдьаһыма, тыллана-тыллана онно-манна кыттыһыма. Рак. Үлэ-үөрэх өттүгэр буккуллуу барбыт, бэйэҕиттэн аҕа саастаах дьонтон сүбэ көрдөһүөххүн наада, барытын бэйэҕэр эрэ тутаһыртаххына сыыһа быһаарыныаххын сөп. Хахай, туохха эрэ кыайыы-хотуу, улахан ситиһии күүтэр, бэйэҥ тула үгүс дьону муһуоҥ, ордук санааччылар да бааллар, иннигин-кэннигин көрүнэ, кэтэнэ манан сырыт. Кыыс, киһи сатаан таба туппат киһитэ буолууһугун, нэдиэлэҥ олус айымньылаахтык толору ис хоһоонноохтук ааһан эрэр. Ыйааһын, дьиэ-уот күннээҕи бытархай кыһалҕатыгар болҕойууһугун, үлэ бөҕө мунньуллубут чугас дьонуҥ сөбүлээбиттэрин биллэриэхтэрэ. Скорпион, доҕотторуҥ эргимтэтин үчүгэйдик үөрэт, ким эрэ улахан кыһалҕаны дуу, этиһиини дуу таһаарыан баҕарар. Сыылла сылдьан сыарҕа быатын быһар диэн этиини эн санаа. Охчут, барыта этэҥҥэ баран иһэр, туох да улахан уларыы суох, барыта биир кэлим. Чуумпу кэминэн туһанан, дьыалаҕын куолугун түмүктээ, эбии дохуот киллэрэр туһунан толкуйдаа. Чубуку, тапталлаахын кытары сыһыаҥҥар саҥа сүүрээн наада, ол эбэтэр айан, бэлэх, бэрсиһии, бырааһынньыкка сылдьыы, дьиэҥ иһин тупсарар кэм уолдьаспыт. Күрүлгэн, була сатыы-сатыы бэйэҕин буруйданаргын тохтот, доруобуйаҕар охсуулаах. Нэдиэлэ бастакы аҥаара ыараханнык аһар буоллаҕына, өрөбүллэргэ бэртээхэй сонун, үөрүү-көтүү күүтэр. Балыктар эмискэ кыыһырыах, санаарҕыах санаалар үөскүөхтэрэ, тоҕотуҥ бэйэҥ да тулалыыр дьонуҥ да өйдүө суохтара. Ону быһаарсар туһуттан чуумпуга олорон, санааҕын-онооҕун сааһылан. Сулустарбыт сүбэлэрэ бу күҥҥэ ити курдуктар, болҕомтоҕутун эһиэхэ махтанабыт. Онно кырдьык даҕаны санааҕытын сааһыланан, сарсыардаттан үчүгэй туруктаах сылдьыҥ, бигэ туруктаах буолуҥ, бэйэҕитигэр эрэллээх буолуҥ уонна бүгүҥҥү күн этэҥҥэ үчүгэйдик ааһарыгар баҕарабыт. Эҕэрдэлэр баалар саҥа күннэргэ Муоматтан эҕэрдэ Муома улууһун Буор Сыһыы бөһүөлэгэр олорор Тамара Ивановнаны Комсомол күнүнэн эҕэрдэлиибит диэн Муоматтан суруйбуттар. Өссө биир кылгас эҕэрдэни ааҕабыт. Бүгүҥҥү Комсомол күнүнэн уонна буолаары турар сомоҕолоһуу күнүнэн Сунтаар улууһун эдэрдиин-эмэнниин эрэккэ сырыалаах Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторугар итии-истиҥ эҕэрдэ дииллэр. Билигин биһиги сюжет көрүөхпүт күнү доҕоттор, ол курдук Сахабыт сирэ ураты талааннаах, эдэркээн дьонунан баай талым. Кинилэртэн биирдэстэрэ Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан Саха Республикатын үҥкүүтүн тыйаатырын артыыһа Альберт Никитин буолар. Кини быйыл аан бастаан өрөспүүбүлүкэттэн анал тургутууну ааһан соҕотоҕун талыллан, Россия талааннаах икки аҥар ыччат 2500 ыччаттарын састаабыгар киирэн, Таврида 2020 фестивальга баран кыттан кэллэ. Бу туһунан биһиги салгыы кэлэр сюжетка болҕойон көрүөххэйиҥ. Үтүө күн буолуохтун күндү Саха сирин олохтоохторо, быйылгы дьылбыт олох атыннык ааһа турар уустуктардаах. Мин бэйэм үҥкүүһүппүн, онно профессиональнай формабын тутар гына күн ахсын дьиэбэр сарсыарда аайы станокка дьарыктанабын. Ол эрээриттэн быйыл үчүгэй баайы Россия таһымнаах фестиваль фестивали Таврида арт-кластер диэҥҥэ кытынным. Онно иккитэ бара сырыттым. Бастаан барабар фестиваль фестивали диэн этэ. Тоҕо фестиваль фестивали диэтэххинэ, биир фестиваль иһигэр ынырык элбэх конкурстар буолаллар. Уонна элбэх баайы мастер-класстар, лекциялар буолаллар. Мастер-класстарга үс направление бар этэ. Классическая хореография, современная хореография уонна народная. Мин үксүн классикаҕа сылдьа сатаабытым. Оннуттан үксүн туох диэххэ сөп саҥа саҕаланар дьоннорго аналлаах эбит диэн. Онно ол иһин мин современныйга сылдьыбытым. Онно современныйга кэлбит үөрэтэр, үөрэппит педагогтар туохтар этэ. Танцы на ТНТ бэһис сезонун үһүс миэстэлээҕэ чемпионка мира по хип-хопу бар этэ. Март Августинович уонна Александр Куплиновский диэн. Кинилэр еще миэхэ современный үҥкүүгэ саҥа көрүүнү арыйдылар. Уонна Таврида таһынан быйыл сайын Сергей Зверев Кыыл Уола төрөөбүтэ 120 сылыгар аналлаах анан киинэ документальный киинэ уһулла сылдьар. Онно биһиги театрбытынан көхтөөх кыттыыны ылбыппыт. Оннуттан инникитин Бу дьарыктаммытым курдук дьарыктана сылдьыаҕым. Уонна үлэбин сайыннарыахпын баҕарабын, кэҥэтиэхпин баҕарабын. Ааспыт сайын «Железные дороги» юбилейыгар Алдаҥҥа главный хореографынан үлэлээбитим. Олох сөбүлээтим. Өссө эстрада артыыстарыгар үҥкүү туруорарга подтанцовкаларыгар туруорсан көмөлөһөөччүм, көмөлөһөөччүбүн. Баҕарым этэ эһиэхэ оттон бу ыарахан кэмнэргэ доруобай буолун, чөл туруктаах буолун уонна бэйэҕитин харыстана сылдьын. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, оттон билигин биһиги бу кыгдааннаах кыры кыһыммытыгар хайдах аһыы сылдьыахтаахпытый дии. Отто биллэн туран элбэх иҥэмтэлээх, битэмииннээх аһы-үөлү сии сылдьыахтаахпыт. Оччоҕуна биһиги доруобуйабыт, турукпут этэҥҥэ били ыарыыга ылларбат буолар дии. Онуоха дьэ сайынын уонна кыһынын аһыыр туох араастааҕы булу диэханыгыны Дьэ билбэтим ону туох дииллэрин Онуоха дьэ билигин биһиги сайыҥҥытааҕар кыһыҥҥы кэмҥэ тугу ордук аһыахтаахпытын туһунан билигин кэлэр сюжекка болҕойон көрүөххэ. Өбүгэ саҕаттан от-мас көҕөрөр, аар айылҕа саҥалыы тиллэр, ас-үөл дэлэйэр ураты дьикти кэмигэр самаан сайыны көрсө, күөххэ үктэнэн үрүҥ айыыларга сүгүрүйэр улахан түһүлгэ ыһыах буолар. Булуукан күҥҥэ тоҕуоруһа мустан ас арааһын астыыллара. Ол курдук үрүҥ ас, сыалаах эт, балык, көтөртөн-сүүрэртэн ас эгэлгэтэ, бурдук аһа, утах арааһа. Былыр-былыргаттан биһиги эмис эти, балыгы сиирбитин сөбүлүүбүт. Онтон кыһыҥҥы өттүгэр дьон аһыыр аһа араастаһар дуо? Бу туһунан ыйытаары биһиги бааһынай ырыынакка кэллибит. Арааһынай эт эт иһин ман желательно халы аһыатыын хака киһитэ олорум. Бүтте. Этэрэ Этэрэ Аха, онно тутугу хебекке тохолор. Ата курусса хебинне бүтте. Эти баратын хымыт. Кефир. Курусса этэ. Уонна маннык отоннор барыанньа муопсиин. Того, наһаа в принципе хайааппын. Хайын кыһыннары бири тоже. Чачарк директоры им болан одно и то же. На рацион папа. Курса, кефир, эт мине обязат. Ото кыһын үксүн хатиибит хайын буоллаҕына наһааны акырышкааннаа ниҥилэрэ. Кыһын өттүөрү хортуоска эт. Сахалыы астан оттон убаһа этэ, убаһа сыата, уонна ис, уонна хаан. Оттон уонна хапыста. Ото фрукта өттүнэн биһиэхэ хоччо барба куртахпытыгар. Туора от аҕайаҕы туох амтан эрэ курдукка. А так бу маннык бэйэбит аспыт ордук местный. Киһи организмытыгар туох лучше усваивается диэххэ. Фруктаны кыһыҥҥы өттүгэр, конечно, аҕайатаҕын. Эт, үүт ас, уонна туох балык. Уопсай манны быраабыла быһыытынан кыһын холобура элбэх калорийдааҕы, элбэх сыалааҕы сиэхтээхпит диэн буолди. Ол баран киһи онну тыйыс условия холобура таһыддьа гин үлэлиир киһи оннугу тото хана иэхтээх буолла. Онтон дьиэ условиятыгар олорор киһи холобура кыһыҥҥы кэмҥэ биһиэхэ биир саамай сүрүн аһыыр принциппит диэн аһа астааһыҥҥа тоҥоруу, буһарыы уонна аһытыы диэн. Тоҥоруллубут отоннору ити астаан аһатыллан оҥоһуллубут кэнсиэрбэлэммит бэйэбит оҕуруоппут астарын, ону таһынан оттон көрүөхтээхпит кыһын киһи сылаас аһаһыахтаах буолла. Киһини бөҕөргөтөр, чөлүгэр түһэрэр куһаҕан дьайыыта суох үрүҥ аһы айыы аһа дииллэр. Чинчийээччилэр суруйалларынан хас биирдии ас иччилээх. Билигин идэһэлэнэр кэм кэллэ. Кыһын устата эти тоҥнуу да, буһаран да сиибит. Ол эрээри олус элбэх эти сиир эмиэ кутталлаах буолуон сөп. Өйдүөхтээхпит биһиги төрүттэрбит урут-уруккаттан дии холобура сайын үүт аһынан, кыһын эт аһынан олорбуттар сөп. Ол иһин ол кэм баран син биир биһи бэйэбит традиционнай образпытын тута сылдьар буоллахпытына дии хамсанан, үлэлээн, киирэн тахсан уонна дэлби энергиябытын иин барыыр буох кирдик эт аһы тото ханна иэхтээхпит буо. Оттон наар олоророн бу яаһыммытын дэлби эбинэн игин баран кыратык хамсыыр буолан баран эти иэхтээхпин диити тохтолоһуох эти сиир эмиэ куһаҕан үчүгэйэ аҕалыан оннугар куһаҕаны аҕалыан Итиэннэ отону ууга оргуттахха морс оҥорорбутугар туһалаах эттиктэрин сүтэрэбит. Онон өр оргуппат ордук. Онтон эти уонна балыгы гарниры кытта буккуйбакка бэйэтин эбэтэр оҕуруот астарын кытта холбуу буккуйан сиэтэххэ туһата элбиир. Аскыт амтаннаах, иҥэмтиэлээх, туһалаах буоллун. Дьулус Иванов, Андрей Сокритов. Саҥа күн, Дьокуускай. Дьулуска махтал, астырдаттан биһиэхэ аһылык туһунан кэпсээбитигэр. Иҥэмтэлээх, туһалаах, витаминнээх аһылыктары үчүйдүк аһыы сииһирдьэххэ чону биһи доруобуйабыт этэҥҥэ чөл буолуға. Оннук. Күлі доктор биһиги билигин салгыы баран иһэбит. Маныаха биһиги билигин Дьокуускай куораттан Хаҥалас улууһугар Булгуньахтаах нэһилиэгэр ситим нөҥүө көтөн тиийэбит. Ол курдук, бүтүн Россиятааҕы Хотугу эргимтэ наука диэн бэстибээлгэ Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах орто оскуолата Бастыҥ бырайыак диэн номинацияҕа кыайыылааҕынан ааттанна. Дьэ, бу туох бырайыагынан кыттыбыттарый, ханнык бэстибээлгэ кыттыбыттарый, бу туһунан биһиэхэ кэпсээри билиһиннэрээри. кэпсэтээри биһигини кытта быһа сырда быһа сибээскэ оскуола Хаҥалас улууһун алын сүһүөх кылаас учуутала Чемизова Анастасия Петровна, итиэннэ уруһуй уонна биология учуутала Татьяна Виссарионовна Михайлова, итиэннэ физика уонна математика учуутала Любовь Аркадьевна Львова. Сөп билигин биһиги бу алын сүһүөх кылаас учуутала Анастасия Петровнаттан кэпсэтиибитин саҕалыахпытын баҕарабыт. Анастасия Петровна бу хамаандаҕа төһө киһи баар этэний, хайдах кыттыбыккытый баһаалыста? Үтүө сарсыарданнан биһиги хамаандабытыгар барыта биэс учуутал киирбитэ. Михайлова Татьяна Виссарионовна, биология учуутала, Егорова Виктория Николаевна, уруһуй уонна технология учуутала, Любовь Аркадьевна Львова, математика уонна физика учуутала, онно мин коллегам Надежда Гаврильевна Кононова, мин Анастасия Петровна Чемезова, алын сүһүөх кылаас учууталлара. Ото бу бырайыкы туһунан кэпсиэххит туох туох бырайыгы көмүскээтигитий ол туһунан баһаалыста. Бу конкурс Россия регионнарыттан Саха сирин араас улуустарыттан 200-тэн тахса кыттааччыны Хас да хайысханнан Москва, Питер, Челябинскай, Обнинскай, Дьокуускай экспертара, оҕолор, учууталлар, иитээччилэр, төрөппүттэр, общественнай холбоһуктар чинчийэр үлэлэрин араас бырайыактарын сыаналаатылар, сүбэ-ама биэрдилэр. Оттон саамай... Ой, аха. Биһиги хамаандабыт методическай турнир диэҥҥэ кытынна. Бу турнир үс түһүмэххэ үс түһүмэхтээх этэ. Бастакы түһүмэххэ бэйэни билиһиннэриигэ видеоролик оҥорбуппут. Ону көрөҕүт дуо? Иккис профессиональный конкурс буолан уруок бэлэмнээн видеотын онлайн көрдөрбүппүт. Түмүктүүр түһүмэххэ атын кыттааччылар дьарыктарын, уроктарын онлайн ырытыыга кыттыбыппыт. Виктория Николаевна, бу самай сүрүн ирдэбил биллэн турар урок ыытааһына буолар буоллаҕа дии. Ону ханнык уроктары эһиги ыыттыгытый? Баһаалыста. Аха, биһиги буоллаҕына быйылгы үөрэх дьылыгар дистанционнай форматынан үлэлээбит буоламмыт уонна үөрэхтээһиҥҥэ саҥа ньымалары туттар буолан командабыт смешанное обучение, перевернутый класс диэн технологияҕа тохтоотубут. Уруокпут технологическай былаанын, тугу туттарбытын, туһанарбытын бары бииргэ баһаарбыппыт. Ол курдук бу «В гостях у осени» диэн темаҕа тулалыыр эйгэ уруогар нуучча тылын, биология, уруһуй уонна технология предметтэрин холбоон үһүс класстарга уруок ыыппыппыт. Класс оҕолоро үс группаннан хайдан үс зонанан үөрэммиттэрэ. Ол курдук бастакы зонаҕа Татьяна Виссарионовнаны кытта научнай лабораторияҕа чинчийии ыыппыттара. Манна оҕолор микроскоптарынан үлэлээбиттэрэ, тоҕо сэбирдэх саһарарын, ол туохтан буоларын быһаарбыттара. Онтон иккис зона самостоятельный үлэ этэ. Зонатыгар группа оҕолоро ноутбуктарга Learning Apps диэн онлайн-сервиска киирэр, киирэн нуучча тылын сордохторун толорбуттара. Манна оҕо интернет ресурсунан туһанар дьоҕура, төһө сөпкө үлэлиирэ көстүбүтэ. Онтон үһүс зонаҕа Виктория Николаевна ол эбэтэр мин буолабын, сэбирдэхтэринэн, мастарынан творческай бырайыак оҥорон таһаарбыппыт. Бу бырайыакка оҕолор дьүнү, дьүһүнү дьүөрэлээн, кумааҕынан кырыйан, ол мастарга ханнык сэбирдэх хайдах маска баар буолуохтааҕын оҥорон таһаарбыттара. Ити хас биирдии группаҕа үс зонаны ааһан, бэйэлэрин сыаналаан, дуоһуйан түмүк оҥорбуттара оҕолор. Уруокпут оттон сыалын-соругун сиппиппит, кыттааччылар, эксперттэр өттүлэриттэн киирбит ыйытыыларга сөптөөх хоруйдары биэрбиппит. Онон бу конкурска биһиги ситиһиилээхтик кыттан бастакы степеннээх дипломунан наҕараадаламмыппыт уонна Россия вестник образования сурунаалга уруокпут тезиһэ бэчээккэ тахсарын эрэнэ күүтэбит. Маны теготу баха хариттан элбэх халын команда кыттыбыт эбит ти. Саха сиритэ элбэх этилэр аха. Эһиэхэ биһиги махтанабыт, уонаттан түмүккэ баҕар тоҕо бит этэрдээххэ буолуо, тылы эһиэхэ биэрэбит. Түмүккэ каникул саҕаламмытынан үөрэнээччилэрбитигэр үчүгэй сынньалаҥы, уонна саҥа күүстээх иккис чиэпэргэ үөрэнэ кэлэллэригэр кэтэһэбит. Баргытыгар доруобуйаны. Оннук самый сөп. Эһиэхэ махтанабыт, кыайыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибит, инникитин бу курдук бырайыактарга кыттаҥҥыт, нэһилиэккитин, улуускутун ааттата турун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Дьэ курдук биһиги Хаҥалас улууһун булгунньахтаах учууталларын кытта кэпсэттибит, сэһэргэстибит, салгыы айаннатан иһэбит, оттон Мин хайдара оскуола иһин көрөммүн хайда оскуолам кэмин ахтаһанаан ылдым. Кырытык ностальгиялаан ылын дьэ. Сөп салгыы айаннатан иһэбит, ол курдук биһиги күннэтэ саха сатаабата суох диэн тэттик таһаарыыны көрөбүт, онно биһиги күннээҕи олохпутугар олус диэн туһалаах, наадалаах сүбэлэри малара билэбитти билигин. Оннук. Билигин биһиги бүгүн бу час аңарыттан ханна ситимнин ыалдьыттыахпыты биһиэхэ онну кэпсиэҕэ Софья Наумова. Софья үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан Софья. Дьэрэ бүгүн тугу кэпсиибитий? Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан Ньургуйаана Рома. Айылҕа киһиэхэ бэлэхтиир саамай күндү баайа доруобуйа уонна талаан буолар. Талааҥҥын сөпкө арыйдаххына эн тугу баҕарар оҥорор, айар кыахтааххын. Бүгүн биһиги Дьокуускай куорат олохтооҕор Галина Амбросьеваҕа кэллибит. Галина илиитинэн бу курдук олус үчүгэй суумкалары тигэр эбит, тирии суумкалары. Ол туһунан биһиги 9 час 35 мүнүүтэҕэ «Саха сатаабата суох» рубрикаҕа кэпсиэхпит. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ, араарымаҥ телевизоргитин, аҕыйах мүнүүтэннэн көрсүөхпүт. Ньургуйаана Рома. Махтанабыт. Дьэ, бүгүн эмиэ бэт интэриэһинэй буолла. Аха, лох кыдьык саха хатаабата суох дии олох. Сонтон саҕалаан, бэргэһиттэн саҕалаан, аны сумка бүгүн хайдах оҥороллорун кэпсиэхтэрэ, сэһэргиэхтэрэ, онуоха дьэ билигин хаар-хаар хаачыргыыр халлааны манныгар диэбиккэ дылы билигин оттон биһиги унтуубутун ким хаатыҥкатын дьэ билигин кэтэллэр онуоха дьэ унтууну билигин киһи ханнык баҕар дойдуттан хакаастаан хайдах баҕар быһыылаах таһаалаах биирэлээх унтууну тиктэриэн сөп ки. Бу туһунан билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит атах таҥаһын оҥорооччуттан билигин киһи хайа баҕарар көстүүлээх унтуутун талбытын хакаастаан ылар кыахтаах. Билигин биһиги тирии билэни хайдах тигэр туһунан иистэнньэҥ Татьяна Иванова сүбэтин бука бары көрүөххэйиҥ диэн ыҥырабыт. Кожабытын бары размербытын тэҥнээн быстыбыт. Уонна бу разметкалаатыбыт хастыы сантиметрынан квадратик манна квадратиктар маҥан квадратиктары быһарбытын. Дьэ уонна манна дьиҥин ыламмыт бастаан килийдиэхтээх этибит. Ол килийдээн баран бу маҥан клеткаларбытын тигиэхтээх этибит. Ону буллаҕына кожабыт биһиэнэ бу пупырышкалаах буолан хаалбыт эбит, оказывается, ону өйдөөбөтөхпүн гладкай буолбатах эбит. Ол иһин аны маны бу хас биирдии бу тугун көтө-көтөбүн кыһыйыахпын наада. Ону буллаҕына илиинэн да кыһыйыахха сөп, оҕон наһаа өр үлэлээх трудоемкай буолар, ол иһин буллаҕына мин бу курдук тугунан туттабын. Шлифовальная массыына диэн уонна тугу массыын тугу быһаҕыйын заточкалыыр диэн бурдук тугунан туттабын. Бу биһиги хас биирдии квадратик кыһыйан бараммыт бу мантыбытын ырастыыбыт, кини жирный буолуохтаах, потому что жирный буллаҕына хыстыбат. Ол иһин ырастаан бу основабытын даҕаны тугунан хотобут испиирдинэн или тугум эти даже били тугун хотуохха лак жидкость для снятия лака иҥин диэннэн хотон бараммыт дьэ бу хас биирдии квадратикпытын уонна бу мантабытын кыһыйбыт квадратиктарбытын килиэйдиибит уонна бэйэтин инструкциятынан оруох хытыара түһэбит. Мин бу момент гель диэн атласпытым специально для кожи диэн эбит. Уонна дьэ бу барытын олох күскэ бастакы туохха килиэйдээн баран 5-10 мүнүүтэ хытыаран түһэн барагын баттыыргар бастакы баттааһының наада манна. Онну күскэ баттаталаан бараммын туохха бу мастары ыламмын дьэ манна мастарга баттатаммын туох пресс оҥорон бараммын хытыара түспүтүм. Бастаан килиэйдээбиппитин кэннэ дьэ бу массыына тигиэхпитин наада бу хас биирдии квадратиктарбытын. Ол иһин специально массыыналаах буолуохха наада. Или бэйэҕит массыынаҕытын кожаҕа, бу халыҥ кожа тигэргин иннетин уларытан уонна настройкалаан. Аны манна үчүгэй харах наада. Буолук барытын кырыытыттан ылаан аккуратно тигиэхтээххит. Оннук буолбатаҕына барыта араа-бараа буолан хочотоһуох көстөр. Вот. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже. Доставка бесплатно. Использование неисправного электрооборудования, обогревателей, розеток, хранение легковоспламеняющихся материалов и промасленной ткани в гараже – все это может стать причиной пожара. Соблюдайте правила пожарной безопасности, и вам не придется жалеть об утраченном имуществе. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Талант есть у каждого. Тот, кто раскрыл свой талант, счастлив. Ведь он делает окружающий мир лучше. Неважно, чем он занимается. Важно, что он на своем месте и вкладывает в свое дело частичку своей души, творчества и любви. Твой талант тоже ценен. Узнавай свои способности, развивай свои таланты, уверенно шагай в будущее. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Күндү көрөөччүлэрбит бу кэлин хэрдакка егеттен билигин үлэҕэ үөрэххэ тигинэтэн тиийбит буолуохтааххыт. Биһиги биэриибитин эһиги дьиэҕэр буолбакка түлүпүөҥҥүтүгэр тута сылдьан эмиэ көрүөххүтүн сөп. Саха национальнай көрдөрөр компания сыһыарыытын App Store-тан уонна Play Market-тан хачайдааҥҥыт биһигини кытта суолга буоллун, дьиэҕэ буоллун мэлдьи бииргэ буолуҥ. Диэн ыҥырабыт куруутун даҕаны күлэ-үөрэ мичилийэ сылдьыҥ, санаабыккыт сатанан, туппуккут тупсан истин. Билигин биһиэхэ Рома спорт, футбол сонуннарын кэпсиир. Бэһэппитим Лига чемпионов УЕФА иккис тура хаҕаламмыта. Бу түүн буолан уоттаах киирсиилэр дьэ буолан түмүктэннилэр. Ол иһигэр бу түмүктэрин сырдатар буоллахха, ПСЖ улаханнык көлөһөрбөккө Башакшехир диэн Турция командатын иккин улахсаанын кыайда. Краснодарга бүгүн бу түүн оттон Челси кэлэн ыалдьыттаата. Биһиги уолаттарбыт хомойуох иһин 0-4 ахсаанынан Лондонтан сылдьар команда кыайтардылар. Онтон биһиги Зенит Санкт-Петербургтан сылдьар биһиги Зенит бу аатырбыт футбольный клубка эрэнэр эбит буоллахпытына, хомойуох иһин кини бу иккис турга эмиэ кыайтарда. Боруссия Дортмунд команда кини иккин улахсааны кыайтарда. Онон бу Зенит команда үс оонньууну хубуруччу кыайтарда. Онон арааһа бу тренердарын уруоталлар ду хайылар ду көрүөхпүт. Брюгге Лацио 1-1, Манчестер Юнайтед Лейпцигы 5-0 ахсаанынан соһуччутук Олд Траффордка кыайда. Бу киирсиигэ Решфорд үс мээчик киллэрэн хэт-трик сурунна. Севилья Рены 1-0 ахсаанын кыайда. Ференцварош Динамо Киев 2-2. Уонна Барселона Ювентус күөн көрсүһүүлэригэр кыайыылааҕынан каталонецтар Барселона буолан таҕыста. Сөп, салгыы барабыт. Оттон Рома, эн бу тиис суунар щеткаҕын төһө өр буола-буола уларытаҕын ыйга? Специалистер ыраастаа этэллэр ыйга да. Оттон хуох хас ый буола-буола диир. Оттон мин ыһыл курдук дьаһа дьылым биири. Да, ох, сыһыа гынар эбиккин сөп. Ол туһунан булана бу тиис тиис ыраастыыр мал уһаабыта 2-3 ый муҥутаан уһаабыта туттуллуохтаах сөп. Элэйэр диэри туттартан туттунуҥ. Өскөтүн вируснай эбэтэр инфекционнай ыарыыны кэннэ ыарыыны бу кэнниттэн саҥардар ордук эбит. Иһини эһиги тутуспатаххытына киһиэхэ гингивит, пародонтит, стоматит диэн ыарыылар көбүөхтэрин сөп эбит. Щетканы Хаһаайыстыбаннай мыыланан сылаас ууга сууйа сылдьар ордук диэн сүбэлииллэр. Аны туран щеткалары бытык хорунар бириитэбэни кытта ууран туруорар гигиена өттүнэн эмиэ табыллыбат. Щетканы сууйан баран футляр кэтэрдэр кини ыраас буоларыгар көмөлөһөр. Ити тэттик сүбэни туһанан эһиги биһи көрөөччүлэрбит Чөл, доруобай сылдьын. Сөп. Хайаан даҕаны тутуһаарыҥ уонна элэйбит чуоткалаах буоллаххытына түргэнник уларытаргыт ордук буолуоҕа. Киэр кыйдааҥҥыт бүгүн бараҥҥыт хаҥан атлаһын. Щетканы ити этэн арбыбын курдук специалистер бэлиэтээбиттэринэн 2-3 ый буола уларытыахха наада эбит. Өссө биир WhatsApp илдьити ааҕан кэбиһиэххэ, бииргэ күн сирин көрбүт, игирэ маҥарын балтыбын күн сирин көрбүт, күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьиэ кэргэҥҥэр дьолу доруобуйаны, алмаас курдук кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын эҕэрдэни кытта мин улахан убайыҥ. Аха, эн улахан убайыҥ Мэҥэ Хаҥалас Тумулуттан. Күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Ньургуяна Ботуевна Роман Алексеев бүгүн эһиэхэ анаан бу хасыарда үлэлээтибит, саҥа күҥҥэ таардыбыт. Сарсын хасыарда эмиэ көрсүөхпүт, онтон билигин Аха, бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун диэбит уонна билигин салгыы киһи саха сатаабата суох тэттик таһаарыыны көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Софья Наумоваҕа биһиги биэриибитин туттарабыт. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күннэн күндү көрө. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, эһиги аһаҕас эфирга Саха сатаабата суох рубриканы көрөҕүт. Бүгүн биһиги Дьокуускай куорат олохтооҕор Галина Амбросьеваҕа кэллибит. Аха, Галина, үтүө күннэн дьэ бу сырдаҥ эйиэхэ уратытык саҕаланна. Онтон атын күнүн хайдах буолааччыный? Билигин атта самый сөбүлүүр дьарыгым бу сумка тигээһинэ буолан турар. А так сарсыарда уһуктан баран күннээҕи аспын астыыбын, йоганнан дьарыктанабын уонна истинэн киирэн барабын диэххэ сөп. Ото бу сумка тигээһинигэр эн хаһааҥҥыттан хаҕалаабыккыный? Уонна хайдах бу дьарыкка тиийэн кэллиҥ? Бу үс сыллааҕыта сумка тигиэм эрэ дии санаабатах буоллаҕым дии батта. Хаһыакка биир статья аахпытым. Онно буоллаҕына бу саха кыыһа сумкалары тигэр эбит. Ону бастаан ону ааҕан баран наһаан түксөхпүтүм. Биһиги эмиэ хатыыр буоллахпыт дьолат хатыахпытын сөп бо диэн киирбитэ сана. Уонна бу хайдах эрэ араас баҕа санаам буолан хаалбыта сөп. Сумка тигэ үөрэниэхпин баҕарар эбиппин дии санаабытым. Кыраһыабай сумкалары тигиэхпин баҕарабын диэн. Аха. Ону бастаан отто, конечно, самоучка этим, подругам сумка тигэргэ үөрэммитэ ол саҕана. Аха, кинини чэ баһаалыста көрдөр, хайдах тигэллэрин, тугу тутталларын диэн били көрдөһөн, интернеты көрөн, били кошелектар игин тиген саҕалаабытым. Кыраттан били холонон киирэн барбытым диэххэ сөп. Аха. Онтон элбэх, конечно, каждый дело кистэлэҥнээх элбэх. Аха, ону барытын били үрэҕэ суох киһи хатаан баһылаабат. Бу наһаа кыраһыбай биэтэстээх, чахчы карманнаах эҥин били фурнитуратын барытын сөпкө иилиллибит сумкалары тигэр баҕа баар этэ. Ол баҕаттан мин Санкт-Петербурга Ааха, баран үөрэнэн кэлбитим анал школаҕа. Бу миэхэ пандемия көмөлөстө диэххэ сөп, дьикти баҕайытык сөп. Пандемия олоххуннарта. Олоххуннарта диэхпин сөп, мечтабын толордо диэххэ сөп. Почему диэ? Тоҕо эрэ буоллаҕына бэйэм били коммерсаммын. Ааха, бокуйуох үлэлиир тағым дии. Онтон кытайбыт сабыллан хаалла. Ааха, онно туохунабытый диэн булан хаалла. Онно бэрэ бу баран сумка тигэргэ хата үөрэнэн кэлиэххэ диэммин. Март ыйга Питергэ ыстанан хааллым, онно бу сумка тигэргэ үөрэнэн кэллим. Бу маҕаһыыҥҥа атыланар сумкалартан туох даҕаны уратыта суохтар дии. Аха, бу ис биэтэһин кытта арыйан көрдөхпүтүнэ Уустук оҕустук арыллар бу саквояж буолан. Бу олус кыраһыабайдар. Маҕаһыыҥҥа атыланар сумкалартан туох даҕаны уратыта суохтар. Бу фурнитуралара кытта бу отой профессиональный диэххэ сөп. Профессиональный. То бу ханнык тириттэн тигэҕиний? Биһиги бу сумка тигэр дьоннор үксүн галантерейный диэн кожаны туттабыт сеп. Галантерейный диэн кошелекка, сумкаҕа, атах таҥаһыгар бассар кожа. Аха. Ону ол галантерейныйбыт эмиэ хас да көрүҥҥэ арахсар, конечно же, сеп. Гладкай диэн бар кожа уже били кожа хамы үрдүтүн ылыллыбыт. Теснение диэн бар. Crazy Horse, Pull Up диэн дьэ кожа көрүҥэ элбэх. Аны туран боллаҕына выделката эмиэ боллаҕына арааһынай. Билимин самый качестволаах биллерин курдук итальянскай кожа. Билигин мин Питертан, Москваттан итальянскай кожаны хакастан ыламмын тигебин сумкаларбын. Аха. Ханнык сумканы тириини ордук биһирээтиҥ? Так, бу, например, туох Crazy Horse диэн. Бу маны кожевенниктар бары да сөбүлүүр кожалара. Бу боллаҕына вощеный. Он наһаа кыраһыабайдык кырдьар кожа. Именно боллаҕына туох этэй тутулуннаҕына айы кини каждый били хас туга имиттиитэ хас арапината барыта наһаа кыраһыабайдык көстөр винтажный болар. Аха. Төһөннөн туттан истэҕиҥ аайы өссө кыраһыабай буолан иһэр. Өссө кыраһыабай буолан иһэр. Бу ис биэтиһигэр тугу туттаҕыный материала? Мин боллаҕына ис биэтиһигэр натуральный таҥаһы тутта хатыыбын. Төһө кылларынан бу боллаҕына туох подкладочнай ми туттабын. Подкладка болдун натуральный болдун хыбыһып. Кини боллаҕына сыйыллар иделэх бу ткань. Оны мин дублеринныыбын. Дублерин түктүбүн онно онон тигебин. Чоҕуна кини бөҕө да болар, үйэлээх да болар. Аны туран бу туоҕум клапаның эме подкладтаах болар, онно анаан подкладочная кожа диэн бар. Ону били хам клейден баран, онтон тиген кебиһэҕин булатын. Та бу барыта илии үлэтэ дии? Ити барыта илии үлэтэ. Бу боллаҕына седельный шов диэн аттанар. Иккиҥнэннэн хардарыты киллэрсеп. Аны били мигиттен нары итааччылар көрдөхтөрүнэ бу ханнык массыынканы туттаҕыный сумкаларгын тигергер диэн. Сиигин барыта көбүс көнө диэн сеп. Бу боллаҕына анаан эмиэ инструменнаахпын пробойник диэн. Ону боллаҕына сииккин бастаан анал ручканнан уруһуйдуугун, кожаҕа уруһуйдуур анал ручка бар. Онон уруһуйдуугун, онна ол линияҕынан биле пробойнигынан охсоҕун, дьөлөҕүн. Онтон дьэ биле тиген бараҕын. Аха, билигин көрөөччүлэр битигэр анаан бу сумканы тигии хардыытын көрдөрүөхпүт. Аан бастаан хайдах хаҕаллыыгыный? Бастаан кожабытын талан улабыт. Аха. Онтон дьэ бу инструментларым барда манна аталлар. Так, мин кыракый бу маннык ремешок көрдөххө били боростой курдук батта дии били вроде как боростой ремешок курдук э. Кынан баран мантың үйелээх боларыгар профессионально көстөргөр эмиэ хаста ньымалаах. Бастатан туран туох этей кини боллаҕына икки хостон турар. Икки хос боллаҕына кыраһыбайдык көстөр икки өттө лицевой. Ону боллаҕа так икки туох этей 2 сантиметр белетибин, онно 3 сантиметр белетибин сеп. Бу маннык. Икки линияны быһабын. Таҥаһы тигэр курдук эмиэ барытын кээмэйдиир эйпитти. Эрдэттэн быһабыт. Аны туран бу кожа олох этэргэ дылы сыыһа халта туттууну сөбүлээбэт. Били биирдэ оҕустуҥ да уже кожаҕа хаалан хаалар. Например, таҥаспын тигэн баран көтүрэн баран хаҕаттан тигиэхпин сөпчү. Ону кожаҕын буолбатах. Биирдэ сыстыҥ даҕаны туттуллубат буолар буоллаҕа дии. Так, быһарбар бу маннык боростой канцелярскай резагы туттабын. Лан маннык быһабыт. Аны кожаны боллаҕына чувствуйду үйренек канады хеп эбэһэт. Бу быһааһыныгар эмиэ наһаа бравалалаах. Бу, например, быһарбар линейкабын туттум, илиим иһинэн эрэ быһыахтаахпын. Таһынан быспаппын, маннык кынан быһан кэстэхпинэ туохпун линейкабын хамсатан кэстим тиэрэ баран хаалды диэн. Ол иһин бу хаамый бастакы браабыла чаман барыта браабыла. Опсаны кожанан тигэргэһэр. Бу мантан саҕаланар. Илиибин хамсаттым, уонна эмиэ бу илиим иһинэн быһабын сеп. Бу наһаа важный. Аны резактын олох көнөтүк тутабын диэн. Олох бу этэргэ дылы мастер-класс барда ди. Аха, бу маннык гынабын, онно бу иккис боллаҕына кожа отрезокпын эмиэ быстым бу, например, көрдөрүүм. Аны бу ремень кожа уунар материал. Тыыннаах боллаҕа дикини дии. Ол иһин маннык со временем уунан хаалыан сөп. Ууннары тардылан хаалыан сөп. Ол иһин бу специальный лента бар. Бу ремешок боллун, туох шлевка боллун. Бу мантың эбэһээт иһигэр бу маннык специальный лентанан клейденер. Аха. Бу лентабытын ылан, бу ремешокпут иһигэр клейдиибит. Бу бэйэтэ боллаҕына клеевой ленточка сеп, анаан ыстан хааларынан. Мантың эмиэ туох размердардаах атланар хастаҕына. Бу маннык ылан сыһыарабыт. Основной кожа бытыттааҕы кыра болуохтаах размера, арыччы кыра болуохтаах. Маны клейдииччилэр онтон удобнай боларын курдук. Галина Санкт-Петербурга үөрэнним диэбитиҥ дьону хас чаас үөрэннэхпитинэ холобур бу маннык сумканы тигэри баһылыахпытын сөбүй? Так, мин боллаҕына 100 час үөрэммитим. Оттон мин үөрэниэҕим үөрэниэхпин баҕарар элбэх сумканы тигэ үөрэниэхпин баҕарбытым ол иһин сөп. А так киһи уопсайынан бастаан с нуля диэххэ тутта хапта илик киһи сразу ылан сумка тигиэн сөп. Миэхэ биир кыыс үөрэммитэ. Кини 2 күн иһигэр уже сумка тигэн бүтэрбитэ. Полноценный сумка тигэн бүтэрбитэ. Хаамай үөрэнэ бу быһыытын быһа үөрэниэххэ бу наада буолуо. Сен бу кэнниттэн клей диибит да? Аны туран туох этэй специальный клей бар сеп. Кожаны клейдир клей бар. Бу манна ме биир наһаа үчүгэй лайфхак диэххэ ду, ньыма диэххэ ду бар. Туох урут боллаҕына кисточканнан биһээччибит биһиги. Онно кисточкаҥ барта клей буолан хаалар, хатан хаалар. Аныгы үйэ айыллыыта бу лопаточка барта хаһайка бар кухняҕа силиконовая лопаточка хеп. Бу лопаточканнан клейдир наһаа удобный эбит олох. Бу ылабыт онно туохпутун детальбытын. Бу клейбит олох чарасты хытыахтаах, аны кожа клейе сеп чап чарасты хытыахтаах. Ага, потому что бу сарайбытын кэннэ биирдэ клейдибит маны. Кыратык саратабыт, курдабыт. Хас мүнүүтэ? 20 мүнүүтэ туох курдар үчүгэй. Хамы кытчабыта. Аны туран моменнааҕы бу специальный кожа клейе туох атыннааҕы туох үчүгэйдээҕи диэн ыйытар буоллаххына, мамены ыллыҥ да хараас клейдиэххин наада ди, ыксалы кытта ди. Онтон бу наоборот, бу мантыҥ төһөннөн үчүгэйдик куурар, төһөннөн үчүгэйдик на изделии сарайар, оччоннон үчүгэйдик ылсар. Үчүгэйдик тутар тириини. Аа, тутар тириини. Даже хаятчыбыт биһиги били Питерге үөрэнэ сылдьаран клейдиигин киэһэ, уонна халларан кээһэҕиннааныч. Онтон хасырда кэлэҥҥин сыһыраҕын. Хатан хаалбыт буолбатта? Ох, мантыҥ олох хатан хаалбат. Уонна дьоччоҕун үчүгэйдик ылсар. Бу аны туран бу клейинэн туохпутун изделиебытын бу сумкаҕа любой тугу детальканы клейдирге иккеннерин клейдибит. Детальбытын боллаҕына икки деталь иккеннерин клейдибит сеп. Проклеиваем, промазываем диэн. Галина, тобу көрдөххө инструмент бөҕөтө ыһытар ди. Маны барытын Питертен же кэлбитиҥ да? Эбэтэр манна атыыланар Бу манна хин атыылыыр буолбуттар. Нахал бэҕэ киһи, конечно, булбат куораттан. Аха, заказтаан да ылабын Питертан. Аха, фурнитурабын үксүн, конечно, Питертан атылаһан аҕалбытым. Олох үчүгэй качественный анал маҕаһыыннартан атыылаһан диэн. Бу инструмент тууканар маннык дьөлдөр быһылаахты тириини. Так, бу манча тордун хата хаалды ди. Антыран инструменттары кепсир боллахпыт несе. Көнө сиики тигерге бу маннык инструмент бар. Так, пробойники диэн аттанар. Бу сиикпит тоҕо көнөнүй де, тоҕо эрэ биһи бу маннык пробойнигынан охсобут. Пробойник 6 тиистээх, 4 тиистээх, 2 тиистээх буолар сеп. Бу наборга маннык обычно үс пробойник атланар. Тоҕо маннык атланар дие уһун көнө сииги охсор буоллахпытына биһи бу 6 тиистээҕинэн туһанабыт. Кылгас көнө сииги охсор буоллахпытына биһи 4 тиистээҕинэн охсобут. Онтон бу туох түкүнүйэ барар дии. Туохпут сиикпит. Дьэ онно бу 2 тиистээҕинэн барабыт манна. Хас биирдиитин охсоммут сөп. Бу уһун сиикпит быһытар холобур. Уһун сиикпит холобура Бу пробойнигынан. Уһун пробойнигынан охсоллубуттар. Барыта чоҕуна тэбистең буолар буоллаҕа дии сиикпит. Аны туран бу туохтары округление бар сеп, барта биир округление. Бу манна хайдах охсобуну дии. Бу манна эмиэ бэйэтэ анал пробойник бар. Бу пробойнигынан ылан маннык охсон кээһэбин. Биир эми тохсон көрдөрөбүт та. Аны туран туох бу өтүйелери эмиэ араастаахтар сеп. Дьиэҕэ үлэлиир буоламмын наһаа күнү быһа били тимири тимиргэ охсоҕор маарыбын маннык ымнаҕас молотугулаҕын. Уонна бу пробойниктарбын, например, маннык охсобун. Бу линиябытынан төһөннөн хөккөнөр охсобут оччоннон били туох бу курдара таққыбытын көрөбүт. Таҕыста. Боҕустубут эп туохпутун бу линиябытын. Аны туран бу улахан пробойниктар баалар били улахан линияны оҥорор. Маны бу резиновай өтүйэ кыайбат. Олох быһа охсубат. Ол иһин бу кыра маннык пробойниктар туттар бар. Мин уже бу тимир өтүйэн алабын. Онна тимир өтүйенин охсобут. Чебит бу маннык охсон Тирени бабалар үтө. Ото бу хатчылар туга хаталлар, туққа надалахтары. Аны туран бу хатчылар туққа манна хаталлар иден. Туқ карманнар болдун, клапаннар болдун бу округленияларын. Бу хатчыны ураңын, быһагын. Маннык сәп бу округляйдырга. Биһи кожаны кыттыйнан крибаппыт. Биһи кожаны бэһэт болдагана тугунан пробойнигынан эрэ охсобут. Сеп? Ага. Тух резагынан быһабыт. Бу, например, скругленияны бу маннык хатчыны туханан бир-бир маннык быһабын. Онна бу ювелирный диэххэ тугун тулан түкүнден кээбин маннык. Чоны биһиэхэ маннык аккуратный үчүгэй бу скругление болан таххар. Аккуратный болар боллайы. Ага, онтон бу инструмент. Бу боллагына пресс. Де сумка, кошелек тигер тиһиэхэ эбэһэт бар болар сеп. Бу мантың кнопкалары илер, бу мантың люверсы илер, бу мантың хальнытыннары илер, бу заклепкалар бутын. Детали детальга күүскэ бөгөтүк сыхырырга сеп. Бу хальнытын бутын, например, илен көддүрүөҕүм, ол насадка турар миэхэ карас билигин. Бастан хальнытын бут хиджер хилин маннык жөлөбүт. Тугунан пробойнигынан. Бу жөллүбүт хеп. Онтон бу манткайбытыгар хальнытын дебит. Так, бу илдим. Эне хабар олотун көддүрүм. Маны, бу маннык. Икки били арахны шляпкалах булар. Иллибит. Бу манна. Аны бу насадката каждая ме тугаты бейте насадкалах булар. Хас бидди хальнытын, хас бидди кнопка размерынан. Бу. Шөй багайт илен кес. Оча манткатын улартан иһаганда. Улартан иһагына. Мандык угабыт. Ой, күстәх или надо выглахти. Надо было. Онна халаттан кэлэ. Тонто бу бир сумка тигиллен белен болан тахсаргар теха кем наданы. Так, эти сумка тугуттан моделиттен зависит, он на болдагана опыт кыттан эме болу сеп. Бастан тигәһиңге, конечно, бэйэң аяр боллаккына модельгин, бастан выкройка орогон. Набросок урухидугун выкройка орогон, онтон боллагана разработка деталей ден бар били. Клапаны хөпкөлөр уктаах, карманы хөпкө хиджактаах, ону бартына разрабатывать деген. Онтон боллагана аңардас тигәһине, конечно, илинден ухун, потому что каждый шовкун этергелли били иңненнен тигәгин. Ага. Бу анал хаптах боллага ди, сумка тигер. Бу анал сап атлана. Сумка тигерге анал сабынан тиге бит аха. Кини боллагана вощеные нитки ден аттан нәрсе. Бу маннык тух капроновай сап болар. Кап калың эбитти. Анан калың аха. Не билген көрәчилер битеранан биремит сиги тиген көрдөрө битте. Ага. Например, бу туох чен бар, аны туран кайда расчетту буту ден. Бир эре түмүктәк болуктак. Желательно бир эре түмүктәк болуктак. Оны биһиги иккиңненнен кардары тиге бит. Олаты боллагана двойной длина болар боллага дихи. Биһи боллагана бастан бир длинаны алабыт. Бу сикпит бир ухун олабыт. Онтон маны үс аңар маннык длинаны лыхтаахпат биһиги бу сикпитигер. Бу тигер битигер. Расчет не так маннык болар. Үс аңар. Онтон киһи опытырын кирен бардагын оттаман кегин уже расчет түверен ягын. Хорох чара соғысы кожа боллагана ағаяқ сабы ирдир, қалың изделие боллаганы элбэх сабы ирдир. Аны туран иңнебитин арбадаганы бу саппытын илен баран, эбэһэт закрепкалыйбыт бу маннык тигер битигер хеп. Закрепляем нитку бу маннык иголкой. Бу маннык кыны бутын тардан кести. Бу маннык заправляй дибит иңнебитин. Сырайы били тақсан қалбатын көрдүк. Тигерге удобный боларын көрдүк. Иккеттүттен иңнебитин илебит, аха, киллеребит, закрепкалыйбыт, бу закрепкалатыбыт. Сеп, начало шва хайдак болар иден. Бу токпут сикпит седельный шов тенаттынар. Ага, кожаны тигерге анаммыт сик. Онтон же тиген кирен барыбыт. Бу бастакы угахымыт. Уктубут, онна саппыт ортотун булабыт бастан. Саппыт ортотун булдубут. Онна маннык киэн киирэн барабыт. Аны туран наар били көнө ыраас сик буоларыгар хамсаныыбыт барыта биир буолуохтаах. Бу, например, иҥнэбин уктум, онна бадиэкки иннибер маннык тардан закрепи кынным. Иҥин онна ылан тутан кээһэбин маннык. Онна дьэ түттен атын иҥнэбин ыламмын бу маннык таһаарабын. Утары таһаардым. Онна ылан маннык тарда түһэбин. Оннук же эмиэ бу үөһээҥҥи иҥнэбин уктум. Маннык. Онна хардары таһаардым. Күүскэ тардыахха наада. Сен бу сумкаларгар сахалыы оһуордары, ойууну жарҕааны киллэрэр былааннааххын дуо? Обязательно. Биһиэнэ уратылаах буолуохтаах буоллаҕа дии. Уонна эксклюзивнай хумкалар буоллахтара. Опсенен биһиги сахалар культурабыт наһаа баай, наһаа кыраһыабай, наһаа киэҥ. Онно биһиги чахчы атын омуктар кытта тэҥнээтэххэ олох үчүгэйдик достойный дьэбит сөп. Аха, мин туох этэй, туох кэпсиэҕим. Ямал нетка курка барахадьыбытым, урут унту тигәччибин, онно тысыла диэбит курдук сеп. Онно, били, конечно, били, кең туттагын, көрдөрөгүн, биһиги сахалар бу таҥаспыт, ыһыахпыт, симэхпит, тен, били, ону наһаа соһуйаллар, ону чалар көрө-көрө. Дьэ, ынырык күүстээх, ынырык сильный культуралаах дьоҥҥут эбит наһаа да маладьыастаргыт эбиттен дэлбэ хайгаабыттара. Аха, таҥаскыт сапкыт наһаа кыраһыабай эбиттен. Улаханнык сөҕөн турардаахтара. Аха. Ону ото оччолоҕу истин, конечно, киэҥ туттаҕым. Мин сахабын диэн. Онон киэҥ туттар кии. Онтон бу хайдах сумка тигиллэ хатарый? Бу боллаҕына заказ портфельга майгынныыр, кынан баран болох спецзаказ сумочка сеп. Бу маны арба туох этэй сумка арааһын кэпсиэхпин баҕарар эбиттэн туран. Туох хайдах тириини туттаҕын диэн ыйытыкка. Хорох сумка туох болар. Били формата маннык жесткая форма. Кытаанах. Кытаанах формалаах болар. Аха. Хорох сумка боллагана сымнагас болар кини сымнагас болуохтаах уже диэбит курдук. Ону кожа барда маннык хороччу кытаанах болбата. Ону боллагана кожаға туох материаллар баалар. Анал материаллар били кытаатыннарар диэн. Аха. Ону бир дестеринен болар кошкартон денсе. Кошкартон боллагана бу кожа итеттүгер клейдигин. Аха, отчоҕуна манткайын били уже били форматын тутар үчүгэйдик. Аны туран бу клапана бар. Например, били туох клапана эми кыраһыабайдык көстүөхтээх, онно боллагана плотный болуохтаах. Ону уже подкладочный кожаннан хайыбын. Маны клапанын уже подкладочный кожа сыхырын маннык били бөҕө көтөн беребин. Аха, бу боллагана форматын тутар туох болар. Били клапаннаах сумка болар сеп. Бу эркиһи сумката. Бу заказ. Эми маннык тириилээхти кырһайдык. Бу эми бу Crazy Horse. Crazy Horse. Итальянскай, хамы кыргыбый качестволах кожа. Галинда, онтон бу эксклюзивный хумкалар боллаға жону сыаналары төһө болар холобур? Ортотунан. Ортотунан Аллахка бу тутан турар хумкам 12 тыгынчалах холобура. Сеп, хыната боллагана бу маннык пояснойдар төт тыгынчалахтар баллар. Туох сумка сыната туохтан таққары ден ыйтар боллаққатына хайдах кожаны туттаргыттан бастытан туран, иккиһинен хас кожа барарый, үсүһүнэн фурнитурата туга биэтеһэ диэбит курдук, онна боллагана эн үлен киирер мастер үлте киирер. Колобура бу саквояжтар балдыр. Бу саквояж рамката биле атыылаһаргар бу рамка аңгардас үстүгүнчэ. Ценалага битти. Только рамка стоит 3000. Аны туран боллагана били эн үлен төһө барары ден жир боллакка бу сумканы акпытым. Бу сумочка бар сеп, бу барта били илиннен тиги боллага дебат каждый стишога. Аны хорох мастердар бу сиктерин уһунун аагаллар. Оны ми били онун тахараллар хыналарын эми сеп. Бу уһуна төһөний? Бу сумкага колобура хетте метреттен такка сик бар. Сетте метреттен такка сик бар. Бу сумкаҕа. Барытын илиинэн тигэ олоруохха диэтэххэ уһун ди, этте метре ди. Оны тирии кытаанах та боллаҕа ди. Ото тирии боллаҕына ити аха ити кыратык туох чахпиний заблуждение соҕус эп. Мигиттен хаяччылар соһуйан курдук ыйытааччылар. У хайдах тирииннен тириини тигэҕиний, оччу күүстээх илиилээххин доо, тарбахтарын күүстээх булуктаахтар эҥин дьибик курдук эп. Ол иһин бу биһиги көрдөрдүм ди. Бу пробойник диэн бар. Били именно мин пробойнигынан охсобун, уонна били мин кожаны иҥнэннэн дьөлбөппүн. Мин уже бу бэлэм бар дьөлөҕөстөрүнэн тигэбин диэн. Ага. Вот. А так, конечно, били, хух, ардыгар күүс наада хим бир. Күнү быһа тигэҕин дуу эбэтэр хайа бириэмэҕэ ииҥ уһуктарды? Хух, били туох этэй, билигин уже бу сүрүн жарыгым болан турар. Ага. Ол иһин даже күнү быһа болбаккарен хорогор койуккан олорон халыахпын сөп. Олох қара сырдыттан олох қара киһэтлы. Биреме барбыта билбекке хаалар. Биреме киһи олох билбекке хаалар. Аны туран билигин мин мастер-класс ыытабын, бағалаахтар кэлэн миэхэ үөрэнэллэр. Аха, үчүгэй баҕатык көхтөөхтүк ыытабыт. Ол таһынан, конечно, били тугум жарыгым элбэх. Хобби диэххэ дуу. Точечная роспистыыбын, уруһуйдуубун, бэйэбэр истэнэбин эҥин диэбит курдук. Асастыырбын Уруһуйдарыҥ ити тураллар дьи. Ага. Вот. Уонна туох этэй, ото киһи наар саҥаттан саҥаҕа үөрэниэн баҕарар сеп, ити дьикти желание диэбит курдук. Бу аһаамый бүтэһик туохха үөрэммиппиний диэтэххинэ, били уханар подругалаахпын. Онон остуол оҥорбутум. Сеп кырдьык даҕаны бу биһиги хакалар кэрэҕэ сырдыкка тардыһар норуот буолабыт. Оннооҕор бу дьиэбитигэр бэйэбит фабрикаҕа оҥоһуллубут суумкалардааҕар өссө кыраһыабай суумкалары тигэр буоллубут. Кырдьык даҕаны бу саха сатаабатаҕа суох. Көрсүөххэ диэри.